Ya, malɛ, malɛ yɛn Nuɛrɛ. Merry Christmas. Merry Christmas yɛn diaal, yɛn Nuɛrɛ diaal, Merry Christmas, ni man ni Sara. Ya, ɛn ruacni kun diaal kɔn dɔ̱ŋ cia lat kä social media, ɛn ta̱a̱ kɛ lɔŋ kɔn ni bä riet ba lat. Mani ji̱n ram dan te kɛ show la nyan show nyan dɔc. Bä ben dee beli. Go̱o̱rä bi dhil liŋ. Bi wec a rɛy tɛkädu gua̱a̱th dan ti thi̱n. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛn tämɛ la raan ɛ guic. Kuoth mi cɛ yi muɔc kɛ gi̱mniku kä cikɛ kui̱c in duɔ̱ɔ̱p dan mi naŋ kɛ. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn cikɛ puɔ̱ bɛl. Ɛn la guacɛ ŋɔakä. Ma latkɛ. La go̱o̱r jɛ wä ni ni ba la gua̱a̱dɛ cäŋ jiäkä in wari. Dhɔl Africa. Bi yɛn duɔ wi̱i̱ a tuɔɔk bia wä dhɔl Africa. Bi yɛn duɔ wi̱i̱ a lɛli bia wä dhɔl Africa. Ji̱n nyan cɛ wä. Cɛ jɛn first time kɛ ba ithɛr. Yɛn wä rɔ kiɛn tëë ku tekɛ show nyan cɛ guan wä ji̱ rana. Cäŋ ni ɛ gat mi daabi. Daa moc kɛ duer. Kä biɛ kam duer dan tekɛ jɛ. Bɛ kulɛ ŋa̱c gat mi ci ji̱ wä mëë ci duir. Ji̱n i̱ ci wä ben walɛ. Cɛ dee ŋa̱c i̱ duerä. Bia ŋa̱c i̱ duerä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ yäŋ gat mi daabi ci dual kɛ mi naan i̱ lëë jɛ. Ba rɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la lath ɛlɛ ɛ ŋu. Thil ram mi human being. Mi jɛn dee na confuse i̱ kɛ ben na ben bɛl. No. Thil mi dee ŋa̱c dee tɛk ɛ dee. Nyan ciɛw. Ci na cɔl kä ciɛwdu. Ci mäniku diaal ci ŋa̱c kä ji̱. Ci wi̱c na thiec ji̱ kɛ mi ji̱ tuɔɔk kä ji̱. Wut dit mɔ mi cɔal i̱ ŋu ma ŋu. Ji̱n mi ji̱ ram mi ŋi̱c ji̱ wä nhɔk i̱. Mi ci wä kɔn wä ku kɔn ran a bieth. Thilɛ wun mi di kaŋ. Ɛn ɛ bä kɔt kɛn yɛ kɔn ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔt kɛ jɛ. Dee ben di̱t i̱ wut bi kɔn go̱r ɣöö gua̱a̱ nyuutdɛ kɛ nhiam. Bi kɔn kɔt bi gua̱a̱ nyuutdɛ nɛn kɛnɛ mɛnkɛ. Yɛn i̱ diaal ɛ kɔn dee pan kä yɛ kuac ɛ guic ruac yɛn dee dhiëm dhiëm ciɛ nɛy di ca wi̱diɛn moc kɛ mädädiɛn. Ciɛ nyan ciɛ moc kɛ min do̱ŋ dee kulɛ ŋa̱c dee tɛkɛ dee ɣöö min wulä moc kɛ riɛk. Gula kɛn ti kɔn la latda. Ca ben tiɛmä ciɛ mari kiɛ kuɔl la ŋu. Number one, ji̱ raan mi ci dɛɛt kɛ gua̱a̱ kɛ raan kɛ gua̱a̱ mi kɛ long distance. Ci bi kɔn ka̱n i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ca ŋä thɛr. Kuni bi wä gua̱a̱ tëë thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö cɔwdɛ ci ku bä raar. Rietdɛ kɔn i̱ cia liŋ kä cɔwdɛ nyan ciɛw. Ji̱ gua̱a̱l Gatluak Rik ti Lɔw. Dee kɛn ci kui̱ni ɣöö gatdiɛn i̱ bi̱i̱ni. Yɛn Nuäär tëë ku rɛy wee wee kuan. Dee yɛn ji̱ kui̱ni ɣöö gatdiɛn ni ja bi̱i̱ni Lɔw diaal ɛ kɔn te ku Western world. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn dee luɔr kɛn. I̱ nyan ciɛ mi ɛ ciek mi ca ŋäc ɛ gɔaa i̱ ciek lɔkä. Ca dee lɔ kɔn ŋäc bä gɔaa. Kä ri̱th ɛn dan dɔ̱ŋ dee yɛn bɛl nyan ciɛ mɛn dɔ̱ŋ dee yɛn mɔ nyan ciɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ ri̱th ɛn ŋa̱t in. Nyan ciɛ yɛn dee mɔ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ti ti̱n lät kä jɛn. Ɛ lät kä jɛn kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci ɣɔr päl piny ji̱n man dapä mi ce̱t kɛ ciek. Kɛ ɣöö puɔ̱nyɛ nyan ciɛ tin jɛ nyɔt kä social media gua̱a̱mɛ. Guic jɛ jɛ pi̱i̱ ɣöö dee tekɛ duundɛ mi gɔaa. Dee tekɛ duundɛ mi gɔaa. Kä ma dee lɛ wi̱i̱ ɔ. A bal ɔ rɔm piny. Ɛ ɣän män di ce̱tkɛ jɛ. Jɛn kä män ɛ kɔn cɛ destroy kä social media. Kä män ɛ kɔn la kuthɛ kä social media. Jɛn ŋäc bɛc kä ɣöö mi jiääk in dhil lät kä yiëë. Ŋut dee lɛ wi̱i̱ kɛ jɛ mɛ kä jɛn ti diaal cɛ kä jak kä ɣöö ŋäcɛ kɛ. Ŋäc jɛ ɣöö man dapä ni mɔ wëë jälä kä baŋ kuoth cɔwdɛ baŋ lɔrä. Kuoth jɛ lɔrä baŋ kä ɛ cieŋ bi cɛr kɛ jɛ. Mänikɛ tëë cɛ destroy kä mɛr nikiɛn. Guiɛ jɛ pi̱c ɣöö ɛ mɛr dɛ mëë cɛ destroy kä mɛr dɛ nyan ciɛw. Guiɛ jɛ ɣöö ni dee dɛ kɛ kuëndɛ mi gɔaa bä. Yɛn Nuääri yɛn ci yɛn i̱ guic ki yɛn li̱ŋ. Ɛ cäŋ ni ɛ gat mi ci dap biɛ la duer dan ci duer ɛ tɛgɛ dɛ. Nyan cɛ wi̱c a moc duer tëëdi. Nyin kä ti kɔn la ji̱n mi cɛ ka cin jɔŋ. Ca kul lo̱ni kä di, ca lo̱ni kä diɔ̱k. La wee ben yɛn raa la kueth yɛn kueth ɛ bä. Ram di yɛn ŋa̱c wä ram mɛ nɛn muɔl. Kä ji̱n di ɣänɛ, di yɛ ɣänɛ du, di yɛ ɣänɛ baŋ. Gua̱a̱m kini cɔwdu kɛn yɛn ɛ. Wee wut ɛmɔ ti̱i̱di ta̱a̱ cieŋädɛ. Kini lɛ wä piny bä. Kini lɛ wä gua̱a̱m ti thi̱n. Cien to̱o̱du ni kɔn ti yɛn thi̱n. Kini kɛ la ŋa̱c ɣöö kɛ moth wun da̱a̱ndi. Kä pay i̱ wut kueth kɛnɛ ciekdɛ ni ɛ pan kä jɛ ɛ kään i̱ tɛ̈ pay. Wut dee kueth i̱ baaŋ lɔɔrä nyan ciɛ Nyaadɔc. Wut dee kueth i̱ baaŋ lɔɔrä guic i̱ yiëëckɛ. Cikɛ dɛt kä ji̱. Yiëëckɛ cikɛ dɛt kä ji̱. Kueth i̱ wut lɔɔrä baaŋ. Guɔ̱m mi thilɛ mi ci ji̱ wä jiök kä ber kä mɛridä kɔn ciekdä. Kä ciek ɛmɔ bä jiäk in jiäk kɛ lɔcdɛ bä. Tëë wi̱i̱ kɛ rɛy luaacdɛ. Guici jɛ pi̱c la ɣöö kɛn märɛ kɔn dee yi wut ɛmɔ kä lo̱ny kɛ gua̱a̱th ɛ kuoth yɛ thi̱n lɔɔrä baaŋ. Kɛn ɛ gua̱a̱th ɛnan ɛn ciek ɛ kuothi. Ala ɣöö kuothi cɔwdɛ lɔcdɛ jiäk ɛ kɛ ɣöö ci mɛridɛ go̱o̱r ɛ biɛ däk. Ji̱n ci cɛr kɛ ɣöö ram ɔ pi̱c ɛn mɛr ɛ tɔ̱ ni yɔt dee ɔ tɔ̱n bɛ̈kä. Yɛn Nuääri tëë ku wä kä cu Nyanciɛ wee nɔmɔ yɛ duer lɔ̱ŋ. Ŋu la na wä kä Africa mɔ. Nyanciɛ ciɛ jɛn first time. Ɛmɛ di yɛn lar kä ciöt pan wä Nyanciɛ wä ciɛ jɛn first time mi ku wä bi kuɛn. Kuɛ la wundan di ti cɛ kulɛ kuɛn. Kuɛ la yiwdan di ti cɛ kulɛ thär. Ɛ puɔ̱nydɛ Nyanciɛ mi dee wi̱i̱ ɛ walɛ. Ɛ kɛl gua̱ndɛ cɛ kueth. Ɛ Nyanciɛw ken yɛn la̱rɛ gua̱n nɛ cɛ kueth jɔɔc ca nɛ kuethɛ kä public. Ŋäc kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ ciek gua̱n. Guiɛ yɛ mɛr tɛ kɔn tɛ ci ciek gua̱n video tɛ nɛn kɛ waŋdɛ. Guiɛ yɛ Nyanciɛw dee kuën dee gɔaa. Mɛ ci yiëë raan lä duɔ̱r ɛmɔ. Ɛ nyɔk kä mäni kɛ tëë ti kɛn kɛɛl. Kɛn mäni kɛ tëë ti kɛn kɛɛl cɔw tëë kɔn dee cɛ dee kä mäni kɛ guiɛ jɛ wä nɛ mɛrdɛ. Wi̱i̱ kä run diaal tini mi dee Nyanciɛw jɛ gɔaa ɔ. Dee a mi ni di. Guiɛ nɛ fi Nyanciɛ Nyaadɔc. Dee nyin dee a gɔaa. Ɛ nyɔk. Hi, Naya. Yeah, I'm okay. And you? Ɛn ti mi ya okay. Ya bil ga go shopping wano. Ya kom yam. Ya, no ya kom mer. Yes, carrying a dai no ya kom mer. Okay, gra hi. Ya. Yɛn Nuääri. Lapɔ thuɔ̱k ɛ latdɛ. Kuɔ ji̱ raan mi ji̱n ciɛk kä lät ti jiäk. Ba jiök mi pen guɔɔy nyiniku. Ŋi̱ci kɛ. Nyanciɛ bɛ kɔn luny jɔk ni kä social media bɛ kɛ ni diɛ diaal ɛ la kuoth thärikiɛn mɛ wun ti di̱t ɛ la kuoth thärikiɛn. Guic ɛ pi̱c mɛri dee dee gɔaa. Kɛn yɛ tiɛ kɔn tiɛ la do̱lɛ. Guic cieŋ mi ce̱tkɛ ji̱ bi lun ɣöö cɛ tekɛ cɔwdɛ. Bɛ wä kac ni thi̱n. Wëë kueth, wëë baŋ kueth. Lɔr baŋ bɛ lo̱ŋ lo̱ŋ ni da̱a̱r rɛw dee guɔ̱cä nɛnɛ bɛ ka̱ny ni thi̱n. Ɛ te mɛ nyɛ Nyaadɔc ji̱ thiee miɛ guɔ̱mɛ. Ni la ja̱ käm yio̱w tɔ. Wä tɛr duŋda kɔn cɔwda. Kanikä. Ko ji̱ raan ca yi bi jiök ciek mɔ nɛnɛ. Ɛ nya nar, ɛ nya wac, nya ŋukädä, wadä. Ji̱n kɔn kuacä ruac video, ji̱n wer kɛ ji̱n, wer kä live video. Kanikä kɛ nɛy tɔn, Nyanciɛw. Ko ti kɔn kua̱r kä live video cikɛ nyin ko. Kɛ nyin ɛn ɣöökiɛn. Kanikä. Cu wi̱c nath cu ɛ bäk, Nyaadɔc ji̱n. Wi̱c nath cu ɛ bäk kä live video, kɛ ti lät ji̱n. Ni kɛn ni diaal kɔn ku wäk kä live video yaŋ ni ji̱ ci ca go̱r ɣöö nɛnɛ lueek ni ji̱ ni mi ku na ɣä live do ji̱n dɔ̱ŋ war kɛn ni no ka dɔl ji̱ kɛn. La wä rap na mi guic na bä na kä duŋdu ni diaal. Ku ji̱n ca ji̱ guic ɣöö thil mi tuɔɔk wi̱i̱du. Thil mi tuɔɔk wi̱i̱du. Kä psychology. Ji̱n ci pɛl Nyanciɛw. Loc tëë gua̱a̱m tɔt ci rɔɔdɛ kɔl thi̱n. Ko nyuur live video kɛ run waŋ. Ɛ jɛn ɣöö ci nɛmɛ läkä kä. Ɛ jɛn ɣöö ti nɛmɛ nɛnɛ. Ɛ jɛn ɣöö ci ŋuk ŋuk. Ɛ ɣöö ca ŋä cu lɛ nɛnɛ. Ɛ baŋ lɔrä bi ni baŋ bi mi cieŋ mi ce̱tkɛ ji̱. Bi ben destroy. Ji̱n guic jɛ pi̱c. Cieŋ manda mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛ jɛn tharä kɛl ɛ luɔm kɛ mɔ wut kɛl. Kä bi ben lem ni jɛ raar. Kä la video. You think ala wä nɛnɛ ram mi thilɛ Kuoth. Mi kua yi dhiam, mi kua yi dhiam. Ɛn cien dee wä kä la video ko ŋa̱c jɛ wä video dee ja thin bä ben wä kä la video la ɛn. Bi bä la ti kɔn ci duer kä social media. Kä cie manä kɔn diaal. Ka thin. Bi duɔ̱p ɣä dhiök kä ruaadu. Bi rɔ tuɔc bi wä nɛnɛ ɛn ca dɛp kɛ wun na dit la wi̱i̱ nɛnɛ ca mac kä ji̱ tɔ. Thilɛ mänkiɛn ti ca mä nɛn cɔ nyan ciɛ wä ca mac nyi ŋuŋu. I̱ jɛ nɛn nyuur kɛ kɛl thilɛ jɛ. Bi baŋ bän tɛɛr bi na bän tɛɛr bi ɛn ca cɔwdä mac. Wut i̱ ciek a ciɛ mac a cɔwdu ca luɔt ca ŋäc. A walɛ ci ɣɔn mi cɛ ben kiɛ cual i̱di kuayɛ wut lɔɔk ɣɔn. Tëëkɛ män da̱ŋ rɛw. Guic jɛ gua̱n män da̱ŋ rɛw dee cu wä kac rɛy duɔ̱ɔ̱p ba ŋuam mi thilɛ mi ca kɔn ŋa̱c kä ji̱. Wut lɔɔk ɣɔn mɛ ci stupid nyan ciɛw. Ku ŋäc yɛ nyin ku gɔaa. But kuän mi ciɛ kamɛ. Mi kul wi̱i̱ ku ŋul rol. Mi di rol ŋu. Mi wi̱i̱ rol dhiet kä wun mi tekɛ män da̱ŋ rɛw. Kä ji̱n i̱ ji̱n cieŋ mi thuɔk mi kuänh ni diaal. Bi ŋak jiö bi li̱w bi ŋak jiö bi te nɛnɛ wi̱i̱ pam ni ciek. Kɛnɛ cɔwdɛ bi cɔw ram bi ɣɔl per kɛ mi lam mi ɛ ba. You think ala wä nɛnɛ thilɛ kɛ kuoth. Ɛ wut ɛ kul ɛ lam ɛ nhiam ciekdɛ guic yɛ thilɛ kuoth kä ciek ɛ kul ɛ kuoth ɛ nhiam cuaadɛ guic yɛ thilɛ kuoth. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r ŋu ci yɛn thuɔk ɛ lat ɔ. Thon pan nuŋ kä ni lat nyan ciek, nyan ciek kulɛ ŋa̱c. Nyan ciek ŋu rɔm kɛ jɛ mɔ kɛ ti lɛ jiɛn. Mɛn di rɔm nyan ciek bɛ wi̱i̱ rɛy duël jɛn ŋi̱i̱c jɛ wä dee mɛr dee kɛ pɛn nhiamdɛ. Ni diaal din nyan ciek cik leny kɛ kuëth. Jɛn wä ji̱ raar la li̱i̱p ni waŋdu. La li̱i̱p ni mi ca ji̱ kɔt kɛ jɛ. Kuëth dan te ji̱ thil kuëth ŋi̱i̱c nyan ciek. Thil kuëth mi ŋi̱i̱c jɛ kɛl. Ɛ dhieth baŋ kola dhieth ram mi ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ i̱ ram mɔ ko̱ ŋäc cɛ kuth bi luäŋ yɔ. Ci jɛn a kɛn yɛn i̱ di kɔl a na dhiatkɛ. Ba ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋi̱i̱c ti diaal no thil mi diaal mi ŋi̱i̱c ko̱ duŋ mi ŋi̱i̱c ti diaal kɛ di. Ti ci kulɛ tuɔɔk kä ji̱ ti döŋ ri lär rɛydiɛn. Kɛ di̱t ti ci kul tuɔɔk kä ji̱. From day one ni kä wut ɛ dan ɛ kuɔn yɛ rɔɔdun kɛ Bimbor. Bimbor jani kän tämɛ. Ko kan mi nɛnɛ ɛn gua̱n Bimbor. Kɛ run diaal tini la nɛn ni ram dɔ̱diɛn gua̱n Bimbor jani kän. Mi di yɔ duath thiec ji̱. Wä gua̱n Bimbor jani. Mi dɔ̱ŋ ci kan mi dɔ̱diɛn dee nyɔk kä cie nyɔk kä cie nyɔk ala wä. Ku loc ni kɛ loc ni kɛ loc ni kɛ ci answer kɛn ci ŋäc. Jɛ nuɔri. Kɔn mi ci kɔn ran mi la thuɔk kä social media. Nɛ mi cɔal i̱ community ca lath kä public kä ɣöö bi na din guic. Mi ca guic ram mi kuɛn na mislead kuɛn na confuse ba ji̱ la duer ran dan in guic. Ci na din mi pen nyin kiɛn i̱ kɛ ɣöö nɛ ram kɛl mɛ i̱ dual na dual na kɛ nyan cɛ ŋun dual na kɛ jɔŋ. Ɛn cɛ nɛ dual kɛ nyan cɛ ba kɛ dhil la nyin kɛ te kɔn nɛ. Kunh mi la wun di̱t ɛ kuäthi theri kiɛn. Nyan cɛ ci cɔw bä jek. Kunh mi la dhɔl Africa. Cɔl kɛ dee dhɔli mɛ ram doŋ kin di tɔc kɛ jɛ. Biɛ wä kueth lɔr ba kɛn gaat kɔn ti kä Africa. Lɔcdiɛn kɛ video ni kut di kula lätdi. Kuth gaat in wä bi lɛ ruac nikɛ. Ci ruec na la ruac ɛ gat thilɛ jɛ la cua kueth ni thärkiɛn. La ma ci kuoth ɛ go̱o̱r ɣöö raan cuɛ jolikä blɔt ɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Leni raan duerɛ min raan tiɛk kɛ jɛ cu raan lät mi cia duerɛ. Kɛ ɣöö bi kuoth ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö min duer naan ci ruac jɛ jɛnɛ jɛnɛ jɛnɛ. Ji̱n puɔ̱n ji̱ nyan ciɛw. Mi ci bi luny kä social media. Ruac nyi lɛp mɛ pan ɛ latdɛ bi jiön ɛ mɛ ci latdɛ ɔ cin ɛ go̱o̱r dee kulɛ kɛ ni ci nyi lɛp ruac. Kä ji̱n bi ri̱ŋ na i̱ ɣän watdä. Kä yɔ ri̱ŋ kä nyi nath i̱ yɔ ŋu ca wa min latdä nyan cɛ wä jiäk mɔ. Ruac ɛ lat nyi lɛp pan kä yɛ gua̱a̱m ɔ nyi lɛp. Ɛnɔnɔ mi cuŋ kɛl ɔ yi̱ nyi lɛp. Dee ji̱ wä kɛ mi jiäk nan dee tuɔɔk. Ŋu dee ruacdɛ kula kɛn la cɛ jiäk. Mi ci ruacdɛ gɔaa kɛ jɛ nyɛ lɛp i̱ thatdɛ ŋu. Kä guicɛ ni duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ji̱n ci bä nhial tëëkɛ yio̱w ti ci jiäk kä cɔwdu i̱ ci ticket tɛm jɛ nɔn cɔwdu ciɛ kula rɛ wä nɛnɛ. Ticket a kä mi yɛ yɛn ni dee ci wä tɛ wɛ wɛ kä social media. Yɛn ni dee kɔn ni tɛ wɛ wɛ kä social media wi̱i̱ yɛn ni pa yɛn nyan ciɛw. Ɛ ticket in ca kula rɛ cɔwdu kɛ ɣöö cɔwdu ni ɛ wulɔkä. Ok, ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan tɛmɛ ticket. Kɛnɛ mɛn kɛ kɛnɛ kä jiök ɣän bia. A ji̱n bɛ ji̱n nyan cɛ di lɛ kɔn wä. Di yi lɛ wä nɛn nyiŋniku. Di yi lɛ wä nɛn cien to̱o̱niku. Dee cɔl kulɛ ben after. Ci dee cu ben ni wut kä kui̱c puɔ̱nydɛ kä kui̱c puɔ̱nydu cɛ kula kuën dhɔr ŋa ɛ ŋa kuën man pɛlɛni. Lɛl kɛ rɔ̱t ila moc kɛ nhök tɔt bi kɛ rɔ̱t ila kɔn guic. Ɛ kuën man pɛlɛni lakin man pɛlɛni lakin kɔn rɔ̱t ila guic. Bi rɔ̱t ila kɔn moc kɛ ɣarkani. Kä jɛn kä di̱n moc kɛ ɣarkani ni cɔwdu. Cäŋ ɛ ni ɣarkat yakä thilɛ. Ɛ jɛn ɣöö baŋ I love you baby kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Tɔrɔni kɛ ti dee ŋu lɛn. Puɔl yɛn na. Kä bi ben wee ɛn an ciɛk. Ciɛk dee a wee kuäthni na. Yɛ dee du ben yɛ bi wee nɛ ca thär ca thär ŋa. Kä ji̱n thär rɔ kä rɔɔdu. Ŋa ci thär rɔ. Ji̱n rɔ cuɔl wee thil mi ci lät kä jɛ. Thil ti kɛ di yuɔr piny. Kuäl guic ɛn buar. Kä pan lat duɔ̱ɔ̱r dee nɛ lämi ŋut a na lämi kɛ lɔ̱ŋ wi̱c juɔcä. Kä yɛ ca wä lueek kɛ ji̱ yɔ ci bi ji̱n dee yi ku lueek di. Ni kɛn yɔ̱ŋ diaal tön ni la tekä Facebook ɔ mi ca ji̱ jiök ji̱n nɛmɛ yi pɛlɛ. Kä ji̱n yɔ̱ŋ kɔaŋ biɛ päl. Ala wä tek du thil yi paw paw thil yi paw thil ca la kɛ thokda thil yi lɔ̱ŋ. Kä wä bi lɔ̱ŋ nɛ bi rɔ lɛ guic cäŋ kiɛ bi lɛ la̱t ni lɛt ku ɛn ni ciaŋ ta̱a̱du kä social media cär ni kɛ kuanɛ ji̱n di kuɛn kɛ wut kä wi̱i̱ mi kuoth ciɛ mani. You think la wut dee lɔc tɛth nyɛn ciɛ. Ci nyiman ni but a ciɛ kueth. Guɔl a kuɛn kɛ kuɛn mɔ. Wut dee ci kueth ni kä Australia kiɛ wunith. Ɛ but a thin ɛ bak a thin. Okay. Ji̱n ci nyɔk a jiɛn ci wut ɛmɛ la ci cɔɔl Nyibol ci lo̱w nyɔk kuänh wa luäŋni ji̱ ɛ Nyibol. Kuämɛ ka̱n ni jiɔthin Nyibol i̱ ji̱n ɛ kuänh cɔwdä koc ci ni gak. Curi kɔŋ curi ɛ kueth lɔrä kä kɔŋ kɛn Nyibol te kɛn ɛ gat. Curi ka̱ny ni thi̱n curi nyɔk ka̱ny thi̱n kä boyfriend ɛmɛ diɛn ji̱n dee i̱ luäk ɛŋu. Kɛn gua̱th diaal tuɔ̱n kɛn diaal kɛn diaal kɛn diaal. Cu yɛ lo̱ gak kɛ män ɔ kɛ kiɛn kɛ män ji̱n ŋuan nyin koläŋ ci duŋ dee mɛ tɛth ci duŋ dee mɛ gɔaa ni thilɛ jɛ. Ɛn cɛ nyan dɔc. Ba la di yɛ ŋualɛ mi ni car bi nyuur bi nyuur mi tëëkɛ cieŋ mi cieŋ mi kɔt ɛ la video ni ciaŋ ni ciaŋ. Ɛ nyan cɛ nyan dɔc i̱ ti nɛ mɛ nɛnɛ kɛ ji̱ ɛ cu nɛ mɛ cu tuɔɔk nɛ kɛ ji̱ mi ni rɔɔdu a thiec kɛ nyan cɛ. Mi ni rɔɔdu a thiec ji̱. Guiyɛ kɛn mɛ diaal ti li̱ŋ kɛ lak batdɛ. Li̱ŋ kɛ lak batdɛ. Kä ci raan kɔŋ dapdɛ. Kɛ ɣöö ci raan gat bi ca gaat kɛ bi yɔl. Kɛn ɣöö ca puɔ̱n bi yɔl mi guic rɔɔdu ji̱n ciek tɔt. Luny gua̱a̱k kä ɣöö nɛnɛ bi rɔɔdu lɛ go̱o̱r ram mi bial lɛ nyuur kɛɛl. Luny jɛ. Ci wut nɛn jɔ̱ŋ ci ciek nɛn jɔ̱ŋ la ɣöö ta̱a̱du cä rɛy dɔk kädɛ mi na la kac wi̱i̱ tuɔ̱c tuɔ̱c. Bɛ wä wä tɛth luɛl luɛl thɔŋ mi ji̱n ta̱a̱ tekɛ ji̱ ka̱c ni ji̱n social media la lo̱k ram mi ti tekɛ mɛri di mɔ cikɛ wä tup. Tɛ thuɔ̱k ba jiɔn ni ji̱ ciɛ dɛl nɛnɛ ɛ nyan ciɛ wä dɛl nɛnɛ ji̱n ca ilɛ la jakɔ. Män ti ci dak kä cɔɔkiɛn. Kä mi kuc ni wä la pee lɔn tämɛ. Lakin ni a ben lo̱k nyan ciɛ kɛ problem ikɔ. Ni wä bi bä la kä social media ca duel dee gɛk duel cä gak kɛ jɛ ci ji̱ lar ba duel gɛk. Ɛŋu lɛ bi nyin wä social media. Ni ɛ wut ɛmɛ cɔŋ tëë kɛ nhök ni wen kä cɛ nhök dee tɛm bɛ nyɔk. Ku ji̱ raan ɣöö bi nyin dhuaar bikɛ bä lɛp kä social media a juaŋ. Raan mi ciɛ kam duɔɔr ciɛ kam duɔɔr ɛŋu bi ben nyɛl kɛ social media. Kä ciɛ kam ma already. Kɛn i̱ jiök bä jäŋ ka ka̱n i̱ jɛ nɛn. Dhol ɛmɔ cual i̱ gat Gatluak Rikɔ ko̱ ciɛ man i̱ ka thi̱n. Gua̱cni kɛ diaal nyiee man diaal ka thi̱n. Ɛn ji̱ gɔl gɔl lɔ rik kiɛ ŋu. Inɔnɔ tha̱a̱ŋkiɛn ɛ kiɛ nyi tha̱a̱ŋkiɛn ɛ wunit. Ciɛ ram dee cuc. Ala wä ku ciö ran ku ilɛ yar kä ram mi kän yɛn tɔɔc ram mi kän yɛn nɛn ram mi te di̱t ji̱n bɛ di yɛ la respect bä kɛ wä kän yɛn mi jek yɛn jɛ. Kɛ lɔw diaal lɛ kɔn thä ram ti moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n thilɛ yɛ. Imi ci lɛl ji̱n yan ciɛw thilɛ yɛ. Okay. Kɛ wä ciɛ man diaal kän ji̱ gɔl gɔl Gatluak kiɛ Gatluak Rik ya karar. Tha̱a̱ŋkiɛn kä Africa. Ciɛ jɛn thilɛ ram mi dak kä jɛ dho̱l dan kul ni ji̱n bia te kɛɛl. Di ti ni̱n kɛ connection kɛ ciɛ mani. Kɛ nyiee man ka kä Africa. Nyiee man ka kä USA. Kɛ ti kɛ man cuɔt mi ŋa̱ckɛ ɣöö nyan guɔk ɛ lɔ tharam kucä. Ɛ cieŋ mi dee nyin ku rialikä. A gua̱a̱ nyin ku diaal dee kä rialikä mi ci inhok piny nyan guɔk ɛ lɔ dee i̱ kam nhial. A cieŋ mi very funny. Kä gua̱n support tɛrɛ lɔŋ kɛ ciek däman nɛnɛ bi pul lɔcdɛ. Dee ji̱ rialikä. Ka̱ny ni ji̱n la video la wä nɛ pol na. Ɛŋa bi wul ciɛnä. Ji̱ gɔl gɔl lɔrik kɛ ni ti family. Ci gatdiɛn dee ben gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ci kɛn ɛ ŋäc. Dee kɛn ɛ dhil ŋäc ɛ raandiɛn. So ji̱n ŋi̱ny rɔɔdu gɔaa kɛn wun ti di̱t ti la kuth theri kɛn ciɛ gat tiɛni. Nyan ciɛ nyan dɔc. Lɔr ɛ ba. Ba yi wi̱c jiök a useless. Ji̱n nyan ciɛ wär kä life. Ko ca yi gui lɔ life du. Ciɛ life cieŋ mi dɔ̱ŋ dee rɔ lɛ car bɛ lɛ nyuur. Bɛ lɛ tekɛ hope kä bɛ lɛ tekɛ mi gua mëë dan ci ji̱ nyan ciɛ wä. Ji̱n ti ka talɛ mi gua. Wër kä music du la mi no̱ŋ la kid. La wä malbom ni mëë dan kɛ ni movie ni guti la lɛ di lu ni guti thin. Cärɛ mi ruac ni kuku wi̱i̱du. Ala wä cärɛ mi ci liŋ ni ŋa la bel iɛ kadam. Kɛ kuacɛ dan kɛnɛ dee jiök ɛ dɔɔdan. In la kɛ rɔ̱diɛn buɔth ni kɛ. Cu ruac ni kɛ cu rɔ buɔth ni ci jɛn thilɛ answer. Ɛn ti mi ji̱n di ku luäk di. Nɛy tëë fan tëë wä kä ciwdu. Ca nhɔk ni maladi dual kɛ ni ji̱. Koci na ŋɔ̱ŋ kɛ wä wɛk ni ciaŋ kɛ kueth. La luäk ni ciek yi tɛ problem bi kueth thaar bi cɛ rɛ mi thil yi thar. Okay, cɛ rɛ mi jɛn thar dan kulɛ kueth ciek kɛ mɔ cɛ rɛ mi thil yi tharu. From the day ni a walɛ. Mi la ran lɛn di lɛn. Kɛn gaat tëë diaal ɛ kɔn tëë la kuthi kä Africa thärikiɛn. Mëë wun mi ki̱ni lo̱ŋ. Ci dho̱l Africa pua̱nykiɛn cikɛ cuuc. Kɛn mi ruac ci a ruac kɛ kui̱th. Ruac jiɛ kɛ ruac kɛ ɣöö bɛ kulɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mɛ ca ruecä jɛ nɛ duer ca ruec min duer danɛ ca duerä jɛ nɛ. Cäŋ ni ɛ cɔwdu cia kuɛth ni jɛ thaarɛ. Kä public kiɛ kä gan man. La yɛn tekɛ gua̱a̱dun go̱lä bia nyuuthin. Ɛn biɛ la ri̱t yɛn da̱r rɛw bɛ ŋa̱n yɛ go̱ yɛn da̱r rɛw in jɛ. But mi cie kuɛ rɛy na thaarɛ wut ma cia run dee lip. Ma cie lip ɣɔ. Ma ji̱n bi tekɛ kɛ lɔc piny kɛn ɣöö mi lat di duɔ̱ɔ̱r. Kum ba iŋɔ kɛ cuɔ̱ŋ jɛ. Yɛn nuääri mɛ dɔ̱ŋ dee lat yɛ. Nyan cie nyan dɔc yɛ ciɛw bi jɛ kɛ mɛn dɔ̱ŋ. Ɛn lam mi dan la loc yɛn puɔ̱nydɛ. Kɛ ɣöö thilɛ wut mi diaal kueth thaarɛ. Kä ji̱n bɛ lomä. Kä bi in thar dan kuɛ lomi bi kä biɛ wä nyɔk mɛ kuɛ lɛp kä public. Dee kulɛ tuɔk diɛn ɛmɔ. So yɛn nuääri mi ci kɔn bi la thuɔk. Kä community dan ci nyin kɔn cikɛ buɔ. Gɔaa ni ɣöö raan duerɛ ba dhil kamɛ ɣöö ji̱n ŋakɛ nin ku ci kɛn bi gɔwä. Ɛ ji̱ ca buɔth ni mɛmɛ lätdi mɔ gɔaa ciɛ ɣän nyan cɛ ci kɔn bi guac kɔn ci kɔn bi ci kɔn dee mat kɔn ɛ ji̱ ko̱o̱t ti lätdi ci cɔw bi jek kɛ. A tämɛ go̱o̱r ni proof kɛ ca wä cɔwdu go̱o̱r ni proof dan no̱ŋ ji̱n ci ti kɛ di ciɛ tɛm. Kɛ ni busy. Wa no̱ŋ ni kɛ social media. A wa kɛn ɛn cieŋ a tɛm kɛ kɛn cieŋ na dee wä kɛ ɣä. No̱ŋ ni kɛ kɛ busy mi dee la kui̱c la ɣän a ram mi dan wä gɔaa ti̱thin. Cɛ wä tëëkɛ puɔ̱m da̱a̱r rɛw. Puɔ̱m kɛɛl dee wä kä German kä ŋa̱t ya kä German. Puɔ̱m ɔ kɛ puɔ̱m kɛɛl wëë kä Australia kɛ ɣöö nhök dee kɛ ji̱ kä ruac ɛ latdɛ kä yɛn Nuäär diaal a yɛn nuaak bay. Cɔ nyan ciɛ ca ciɛɛr bia jɛ kui̱dä. Ruac ɛ latdɛ cɛ wä ɣän ta̱a̱ kɛ gua̱th da̱a̱r rɛw ti yɛ jek kɛ duel gɔ̱rä. Kä yɛ nyan ciɛ ban kac go̱o̱r ɣöö bɛ cɔl bɛ cɔl. Kɛ kɛ lɛ dak dak tini. Ji̱n nyan ciɛ ŋa̱c kɛ ji̱ ɛ lät ti dhi cɔw dumɔ. Inɔnɔ cɔw dee yɛ kulɛ cɔl kä ci tekɛ ŋa̱t. Kä ci lɛ dee gɔaa ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bɛ cɔw di cɔl. Ɛnɔnɔ ca cɔl easy. You ti 100,000 bi tekɛ account kiɛ 200,000. Bi cɔw du bi kulɛ cɔl. Kɔn i̱ dee yi cɔw rɔ ben ni kɛ 2004 ɛ cɔl ni cɔl kɔ ŋäcni ciöt ɣöö i̱ bi raan cɔl di̱t i̱. Ɣöö bi raan cɔl di̱t i̱ bi yio̱w bikɛ la̱th kä account. Kiɛ bi diɛn kä kumɛ kɛ yio̱w ti 200,000 bikɛ te kä account du. Bi raan du bi kulɛ cɔl. Okay. Bi jɛn bi cɔw du kulɛ ben cɔw cikɛ bä kɛ ka̱ny ni baŋ kä social media. I̱ cualɛ cɔw dä ci na kac kac cɔw dä bi̱i̱ni. Ci rɔ du moc kɛ ɣän ni mi kän cɔw ni no̱o̱ŋ thi̱n. Kuth mi na la män ni kuth nyan cɛ guiy di cɔw du ben. Män ci kulɛ tɔ̱ cɛr kä social media. Mini kɛ car män kɔn ci kuth. Kɛ jiɛl lɔaacdiɛn rɛy duëël yɛn ɣöö ci ran ben kä live video. Ciek ciɛ kueth, ciek ala kuethi kiɛ män wun kɔ ala kuethi. Mi guic ram mi ci kän ben kä live. Cɔl Kuoth i̱ luɔcdɛ kä ji̱. Biɛ ŋa̱c ɣöö ti lämdu. Kɛ ɣöö ciɛ jöli kä baaŋ ni lɔrä. Biɛ ŋa̱c ɣöö ti lämdu. Kɛn wuni kɔn la kuothi. Guici kɛ la wädɛ ni ci lɔcdɛn jiäk kä bidio ni ku. Wuni di̱t kɔn la kuothi thärikiɛn. Guici kɛ la di tɛm mi gua. Di tɛm mi gua. Wutdan cɛ lar kä direct. Mani yɛn ɛ supporter. Nyan Ciɛw. Wutdan gat Lɔri kɛ dan cɛ lar direct ni ɣöö ɣän ka̱n cop. Ɣän ca kɛ business ni kä. Ɛ Nyan Ciɛw yɛ cɛ wä kaŋ ti ɣöö cɔw da bini. Cɔw da kän de ram mi kulɛ dɛn ni kɛn kä social media. Kɛn ɛ nɛn kä kɛn ŋul di yɛn ɛ cu believe. Ha? Ma wut bia kɔn nɛn. Yɔ ciɛ nɛn yɔ bia ŋuak diaal bia kulɛ piny yɛ nyan guɔk mɛn tämɛ dee ben kä social media. Dee ben kä social media Nyan Ciɛw ci nɛ kuɛn. Thil ram dee kui̱c. Kä dee a dhol. Nyakɛ lua. Ŋa kui̱c mɔ yɛ nuäri kä Lɔw. Kä Lɔw diaal kɔn mani Canada. Nyan Ciɛw nyan dɔc diɛ kap mi nhian mani kɔn ciɛ mani bä. Diɛ te dɛr bä kɛ dee ŋa̱c ɣöö ci nyan dɔc cɛ rɔ jiök cɔk mi gɔaa bä. Ka cɔk mi kan ŋa̱c gɔaa kan furu bɛ kan lɛl gɔaa. Mi di na ni yuɔth tin kä live video. Lat kɛ nonsense. Nyan Ciɛw. Thil wun ti di̱t kɔn la kuäthi. Lɔr ba. Ɛn ti kɔn ni social media. Kɛn mɛ, kɛn ni kɛn kua diaal kɔn. Ni puɔ̱n ni kuäär wec in kualɛ Salva Kiir. Salva Kiir. Kan thar mɛ, kan mɛ kap nhial kiɛ Taban Deng Gani, gan min tuili ŋa̱ni. Karan mɛ kuɛth. Kɛ wecɛ. Kɛ gua̱a̱ri. Kɛ gua̱a̱r dɔɔni. Kɛ cikɛ thia̱a̱c kɛ thärkiɛn. Thia̱a̱c ni kɛn kɛ thokdiɛn. Ci raan dee mi pär ɛ kueth baŋ bä nyuth thi̱n kueth jɛ ciɛ gat duŋ ti never ca dee mi tuɔ̱k. Kä ji̱n kueth jɛ ŋa̱c ca thaarɛ. Kueth ŋa thaarɛ. Kɛn di̱t diaal mäni guur kueth kɛ thaarɛ. You think la wä nɛn dee kueth moc kɛ muk a. Wuni di̱t ɛ kɔn doŋ tekɛ kɛ bidio ni ku ti kuay i̱ guic. A kɛl yɛ cɛ jiɛn kä kɛn thäp wun di̱t tɔ̱ni bɛ ben kä man. Mɛn la kuäthi thärikiɛn baŋ lɔrä. Guiy dee nyin dee gɔw. Ci nyin dee mi gɔw. Ok, mɛn ku tëë ti kɛɛl kɛ kɛ tëë ci dhorkiɛn däk. Bi loc kä kɛ bikɛ la sorry. Mi kini kä la sorry ci tëë kɛ cɔw mɛn dɔw nyanya dɔc. Mɛn tëë ci cɔwkiɛn däk kamnikiɛn kɛ guɛɛr kɛ ŋu kɛ lampar ni tɔrɔni. Kɛ gua̱n ni bi na dee la thok. Gua̱n ni bi na dee la thok. Ɛŋu dee kul dual kɛ na. Ji̱n nyin ku mi jiäk ji̱n wä tiɛk ti lit kä na bä. Kɛ ti lit kä na ji̱n gɔw kɛ. Bikɛ wä turn back ku wiee ram kɛ lɔcdɛ. Gua̱n ni banɛ thok la ri community. Ɛŋu dee kul ta̱a̱ thi̱n. Mi dee kuɔl ta̱a̱ thi̱n ɛŋu Nyan Ciɛw. Lony kɛ nɛɛku ti la kuäthi. Mäni ku te ci cɔwkiɛn däk. Ji̱lɛ kɛ wi̱i̱ lɔcdiɛn. Te an dual kɛ ni ji̱ ciɛ ruac yɛ ci lat ɛ pi̱c. Ciɛ kac. Ɛ through. Dual kɛ ji̱ läŋ. Kɛ ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n tëë ɣöö nɛn ɛ duŋdu ya̱rä. Ba duŋdä bɛ gɔaa. Dee kul ji̱ dhɔr ŋa. Dee ji̱ dhɔr ŋa. Ni diaal ɛ kɔn ti la kueth thärikiɛn ci rɔ mi thil i̱ thar. Ni ti diaal ɛ kɔn ti la kuethi ci rɔ mi thil i̱ thar. Kä ji̱ raan mi lueek yɛ biɛ lueek thilɛ kuëth. Kɛ ɣöö thilɛ yɛ puɔ̱ny mi dee yɛ rom. Kɛ ɣöö ci cien ci yɛ go̱o̱r. Biɛ lueek ɛ määth kɛ ɣöö ŋäc yɛ ɣöö ɛ yi̱n nyɛ nuäärä. Kä nyɛ nuäärä. Kɛ ɣöö män la kɛ rɔn luäk mi tëëkɛ cieŋ mi lät mi jiääk biɛ luäk nyɛ ŋa̱a̱dɛ ɛ. Social media cɛ kɔn moc kɛ technology. Luäk na rɔɔdiɛn kɛ ɣöö ci na diaal ci na ben mat kä telephone. Ruac ɛmɔ diɛ di ɛ jɛn ɣöö bi kui̱ kuëth. La wä wi̱ri yɔ nhial. Ker ni bak pen rɔɔdu niɛn. Ci rɔɔdu jek ala wä ceri yɛ kɛ ram mi ɛ ji̱n luɔth kä social media. Ji̱n Nyan Ciɛw ma ji̱n dee luɔth social media. Thil ram di luɔth nyiɛ dhol cuali cuɔlɛ kiɛ ŋa. Cɔwdu kiɛ cuali. But ŋa̱r jɛn kɛ wi̱du cä luɔth ni jiɛ wä bɛ ji̱ kuɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ la a guɛckɛ. Ŋa̱r yɛn kɛ wi̱du. Kɛ ɣöö gun mi la dee bä wä kudu kɛn ji̱ nɛn. Ma dɔ̱ŋ bä ni jɛn kɛ tet cie mani dee yɛn kulɛ ben jiäk. Cur yu pur duɔth nhial ɛ cɔw da̱a̱ beni ɛ nyir nyiɛ maar kä dee diaal ɛ ci kulɛ wä thol kani kän ni mɛ. Kɛ ruac jɛ dɔ̱ŋ ca latdä kä social media. Bä ni ji̱ raan ɛ wä bi raan lɛ kɔn bi cɔwdu bi lɛ kɔn pal ta̱a̱m gua̱a̱r nan ti thi̱n. Ci bä lam ni yɛ ɣɔw ti ɣöö cɔwdu cɛ ben i̱ kuay gua̱a̱r ta̱a̱ thi̱n ca jiök ni rest peace nya nyan dɔc. Ila dak la ɣöö kua gat na jiök rest peace kɛ mi kuay kɛ luɔtdɛ. You think ala ɣöö nɛnɛ mɛn ɛ tɔ̱ ti ci kuth. Kɔn ni kɛ luɔc thori nya nya dɔc jɛn bi nyin kuth gɔwä. Kiɛ wuni tiɛ diaal ɛ kɔn tiɛ la kuth therikiɛn. Kiɛ gaat Africa dhɔl Africa ti la kuthi. Bi kini kɛ luɔc malec. Ki kini luɔc piny nɛnɛ kɛ kuth ti wä ji̱n mi wi̱i̱ luɔc piny bi pal kä kɛ duer kɔ. Okay. Mɛ diaal tin nya nya dɔc cikɛ leny kɛ ɣaɣa kä social media. Kä cikɛ leny kɛ kuëth kä social media. Ba luth raan ni tiek kɛ daan tiek yɛ ji̱n mi ŋot ila ŋot i̱ ciek tɔt. Ci bi ŋot la ɣöö nɛnɛ däm ni na kuth na baŋ lɔrä kɛ ɣöö ba i̱ luɔth. No, ca luth ji̱. Gui̱ny nyin ku tɛm wun ri kɛn kɛ mi jiɛkɛ. Okay. Ɛ ji̱n tëë wä mɛ tëë kä social media dɔ̱ŋ ɛ ji̱n i̱ ji̱ la thäk ro̱o̱ thaak. Ro̱o̱ thaak kuëthä. No. Ni di di̱t ka thi̱n tin bin ni kɛn. Ci ji̱ la ro̱o̱ thaak ɔ. A ji̱ la useless nhiam la number one. Kä social media tämɛ kɛ guic mɛ diaal tämɛ lat kɛ ni nyinkiɛn. Ala wä guic ni ji̱ la wä ca guic la wä di ɛ duɔ̱ɔ̱r nyan ciɛ wä lɛ tëë diɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛ duɔ̱ɔ̱r yɔ̱ŋ nunu. Raan mi la lat kɛ yɔ̱ŋ yi ji̱n ci yɔ̱ŋ. Kä guic kɛ ji̱ la wä ci i̱ di form ala wä ni ci rot pen niɛn kɛ duŋ niɛn ɔ kiɛn. Ɛ wä kan ni bi kueth ɔ dee yɛ. Mi la kueth ni namɔ. Nyan ciɛw. Bi cu ben ni ca cu lɛl ɛnɛ. Bi cu ben ni ti ni mɛn ɛnɛ. Lɔr baŋ. No. Ji̱nä nyamar. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ran lun tiekdɛ la ran lun ciaŋdɛ. Okay. Ɛ wä bi kueth baŋ lɔra. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ guɛc kɛ jɛ. Kä mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r com i̱ ciɛ muɔ̱ɔ̱ri ca dee piɛni. Di ciɛ muɔ̱ɔ̱r di com kä di nyiɛ muɔ̱ɔ̱r di com ciɛ ta̱a̱ nan duŋ. La lar kɛ ɣöö yɛn gatdi kɔn thil gua̱p in yethin. Mi ŋut la ɣöö yɛn ciek tɔt. Di ɣöö di go̱r ŋa̱t mi la gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ca run jɛ gat di nyuur kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ ri̱t gɔaa dee kɛn ŋa̱c bä kä dee tha̱a̱ŋ wuni. Dee kɛn ŋa̱c ɛ wun ɛ nɛ fi nyiee man kɔ ci kɛn go̱r bik wä kä jur. Go̱r kɛn ɛ ɣöö pi̱c bik nyuur kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Nɔmɔ dee kɔn ku lan ɛ ɣöö te kuɛn Africa mi cɛ jiääk. Okay, gat kɔn cikɛ ben kä Europe. Ti thämɛn ka thi̱n mi go̱o̱ri cɔwdi yɛ jek. Di dɛt kɛ wut. Thoni kɛn di lan kɛ. Bi cua bi raar kɛ kuëëth mi di̱i̱t mi cäŋ ni ji̱n. Cia pi̱i̱t i̱ wä nɛnɛ ciek mɔ mi dee lɔ wä cieŋ kɛ ŋa. Kɛ wä kueth i̱ baŋ lɔrä ji̱n ci ɣɔw dua̱th ci kä ruaadu. Ciek mi ken i̱ la duɔ̱ɔ̱r thilɛ bidio mi yɛ kueth kä ji̱ thilɛ bidio mɛ wut mi dɔ̱ŋ ken yɛn mi te kɛɛl. Bi wä kueth i̱ puɔ̱ny tharɛ. Ci mëë kuth i̱ guur baaŋ ni dee muɔɔr mi te kä Africa mɔ te ca feel sorry lɔ̱ŋ kä ɣöö jɛn. Kä ɛ panan dee muɔɔr ni ji̱n bä ni dee muɔɔr dan ɛn te kä ŋa̱t kä Africa. Kä ji̱n ji̱ raan ni diaal ji̱ te ni kɛ ni ti thɔɔdɛ ni ti do̱ŋ di dee muɔɔr support kɛ ciötdu kä ti ti ni kɛ kä däk ni na kuth ni kɛ mɛ family du kuth ni kɛ mɛ ni ŋa̱ni. Wi̱i̱ ci muɔɔr mi jiäk lɔcdiɛn kɛ ji̱ ji̱n di tëë cɔw nyan ciɛw. Di tëë cɔw ni dee muɔɔrdan ca i̱ dee yak ɛ tämɛ. Mi te kä Africa dee muɔɔr ɛ fanandan ca i̱ dee yak. Yak rɔl kä ruaadu. Ok, kä nyiee muɔɔr dee kɔn dɔ̱ŋ te kä Australia mäni cɛ nyi muɔɔr ko ca i̱ dee yak yak rɔl kä ruaadu. Mɛn diaal la ɣöö nɛnɛ ti kɛn kä gem kä ɣöö nɛnɛ bi nyuur gua̱a̱m mi gɔaa dul biɛ rialikä. Nɔnɔ bi puɔ̱n biɛ rialikä. Ci ɣöö nɛnɛ bi wä kä la video dɔ̱ŋ ba inɛn walɛ dɔ̱ŋ bi kueth ɛ nyan ciɛ la ji̱n kui̱ kueth. Ba la ni walɛ ji̱n ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal nyan ciɛ ɣöö ɛn kueth cɛ thilɛ jɛ. Kuɔ jɛ riet kɛl kä ruaadɛ. Thilɛ kueth kɛ ɛn kɛl nɛnɛ thilɛ. Ɛ dhiet mi na ruaadɛ ti kɔn kɛ dhiet dhieni. Cɛ lun ni yɛ ko̱mi ci jɛ la kɔc thokdu ko̱ ŋɛ jɛ wä cu bɛ raar bɛ cu tɔr wi̱i̱du. Ciɛ kɛ ram mi panan. Kɛ panan mi ci di̱i̱t diaal ɣɔt yɛ lut kɛ jɛ kä la bɛ cu te thi̱n. Jɛn ta̱a̱ nan tekɛ nyan ciɛ. Ji̱n luny ni ji̱n kä panan ku. Luny ji̱n kä tuaari ku. Riɛk ciek ɛmɔ mi cäŋ ca lo̱k ɛ cɔwdɛ wala tëëdi wä wala kuoth kɛ cɔwdɛ ma jɛn tëëkɛ thok. Ciek ɛmɔ a bä raar bɛ cɔwdɛ ben puɔl ala jɛn. Ci ji̱ la puɔl inath ɔ ca jek ɔ kä social media. Ci ji̱ la ŋi̱c kuoth thar thäri nath ɔ kä social media. Ɛn raan ŋi̱c ɣöö di raan thɔc cɛr di̱t ŋi̱cɛ nyan ciɛw. Ŋäc jɛ ɣöö di raan di yɛ thɔc cɔr di ci dholi Africa pua̱nykiɛn cu dhɔl Africa pua̱nykiɛn cikɛ cu cikɛ dholi pua̱nykiɛn cikɛ bɛc. Kɛ ɣöö yɛn dhɔl Africa mɛ dhol mi ken yɛn tɔc bi dholi pal i̱ ba. Dhɔl Africa, dhɔl Africa kɛ gaat kɔn. Kɛ gaat mani kɔn. Dee kɛ wuni mi ji̱n mi ci dɛt ba dee jiöni kɛ yɛ na mi ci na dɛt kɛ yɛ. Go̱o̱r ɣöö dee nɛ bi raan kɔn wä bia raan kɔn wä nɛn. Mani ci ŋuani mani ɣöö bia nyuur di kɛɛl bia kɔn tuŋni nyuur ci bi kɔn tuŋni ɣöö i̱ ba na kuɛn kuɛn mi tëëri kä ti gaan wän kä. Biɛ lɛ kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö wut tëë di. Rɛw di ɣöö wut mi tëë kɛ ciek wä ala ɣöö kä ji̱n dee ji̱ ram mi ci dap bä thil riɛk. Kɛ mi kenɛ kɔn kuɛn ɛ kenɛ kɔn dap biɛ lɛ kɔn pal ta̱a̱ nan tëë kɛ jɛ. Ci bi tɛɛ rɔk rɔk kɔn rɛ nɛnɛ ciɛ kɛ dee jiök. I̱ kɛ ɣöö ci cɔw ciɛ jek kä bad wan. Kɛ ɣöö ŋu lɔcdɛ ŋa̱rä kä ji̱n ci lɔcdu ca ka̱m raar gaat la ci tekɛ ɣöö dee nɛ ci tekɛ gaat. Cu jɛn bɛ go̱o̱r ŋa̱r. Ŋa̱r ca tuk gaat. Kɛ go̱o̱r ni gat kä ruaadɛ. Ɛn mi kɛn gat bɛ nɔ kɛ ci sokɛ. Di jiök ɛn ɛ ji̱n ɛ ba rɔ da lɔŋ mɛth. Ruac tɔ duni ban tekɛ connection kɛ kɔn gan ruaadɛ. Ni mɔ di yɛn cu miɛn piny la yɛn kam dun yɛn jɛ ciɛ jɛn. Thili yɛ gak kam dun yɛn jɛ. Ɛ yɔ dee wut ɛ wä car mi wut mi ŋäc car wä wut ɛ ciek mɛ pic. Go̱o̱r yɛ pic dee ni tekɛ la ŋut dee rɔ di yɛ kä ma diɛr kä pɛr kɛn. Mi ɛ wut mi ŋäc ŋuak pic bɛ tekɛ kɔn tɛk ji̱. Okay. So mi ɛ wut mi di̱i̱t ɣöö la ɣöö kɛ tha̱a̱ŋ wuni kui̱ kɛn ŋuak. Nɔ nɔ. Yɔ cɛ wä ji̱ ba̱ny piny ji̱ yɔ ba̱ny piny ɛ duŋ nɛ mi go̱o̱rɛ ji̱n nɔ mɔ. So kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ŋuɛn diaal ti̱ni. Nhɔk kɛn ɣöö däk a nyuur kɛɛl kɛ män nuɔ̱ɔ̱rä. But tha̱a̱ŋkiɛn a kɛn ni ram mi ci dap i̱ ciɛ raan ci jɛn business nɔ mɔ. Kɛ ɣöö nyuur duëël nyuur duëël ci yɛ your business kɛ ɣöö ji̱n ti gaat kɛ ci kuth ŋuc kɛ muc. Ti jɛn wä na thi̱n ji̱n go̱o̱r ni muc mi dɔ̱ŋ dee kuth a ka̱m mi kɛ pek a dan go̱o̱r ji̱n ciek ɛmɔ. Di nyuur kɛ jɛ ji̱n ta̱a̱ naan di la̱t. Kuth gaat nuɔ̱ɔ̱rä lɛ kueth lɔrä baaŋ. Kä ji̱n go̱o̱r gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ man nɔm dee kul jiök di dee gaat nuɔ̱ɔ̱rä dee yɔ̱ŋ. Ɛn wut ɛ cɔw dun ɛmɔ bä cä luɔ̱n ɛ jɛ ɣöö dee yɛn te kɛn. Kɛ ɣöö cɛ kulɛ nɛn kä tëë ci kulɛ kä social media kɛ run diaal ɛ ci wä. Ciɛ wut mi dee yɛn mɛ te kɛn la ma dɔ̱ŋ dee yɛn naŋ ni jɛ ti kɛ ɣöö ji̱n pɛli. Dee wut cam ci mi ca wut cam ɛ tämɛ ɛ cɔw du. Ci wut mɛ cä luɔ̱n ɛ yɛ. Ɣöö bia te kɛn. Ko̱r raan ba i̱ jiök ji̱n you beautiful bi thur raan bi cu puɔth i̱ te wä nɛnɛ i̱ jɛ la nhök no. Wut biɛ kɔn jɛl guec. Ni kä ruacdɛ ni kä wä ni ciɛŋädɛ. Ji̱n mi ti kɛ nyiee muɔɔr. Ji̱n nyan cɛ Thelina. Thelina nɛnɛ thilɛ. Ko̱r ni wal wut mi go̱o̱r kɛ ji̱. Wut jɛ la bɔ cia go̱o̱r ni wut. Ji̱n nyan cɛ bi raan kɔn i̱ go̱o̱r i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ cia tekɛ kɔn tɛm mi yɛ jɛ you are beautiful kä thɛ bo̱o̱ kan thun ikɛ. Bo̱o̱ puɔth ni raan i̱ jɛ la go̱o̱r. Nɔmɔ yɔ bi problem ku te thi̱n yɔ bi lar ca cɔl ca ɔ tuel. Kiɛ ca cɔl ca tueth. Kɛ ɣöö kän wut dɔ kan i̱ kɛ ɣöö go̱o̱r ji̱. Nɔmɔ wut bi bɛc ni jɛ bɛc ni jɛ wut. Ci jɛn a nan ɛ la ɣöö ɛ bia tekɛ long distance. Ji̱n ku go̱o̱r kuɛ tit. Ci wut dee go̱o̱r la ɣöö go̱o̱r ni ji̱ direct. No, ku ŋäc ji̱ ɣöö bi rɔl bi ɣöö jek. Kɛ kul tekɛ rɔl da̱a̱n di kä social media. Guic jiɛ ɣöö dee wut go̱o̱r ɛ pi̱c la ɣöö kɛ lɔcdɛ kɛ lɛ ma dee go̱o̱r jiɛ ku mi cɛ guic la ɣöö tet lɔr dee yi jɛ bɛr go̱o̱r ji̱. Useless ɛmɛ dee cɔl a useless ɛmɛ kɛ lɔcdɛ. But cɛ dee la dee jɔ a useless ɛmɛ. Nyan ciɛ guic dee ɣöö go̱o̱r nyan ciɛ ni. Mi kua burɛ kä la video di ciaŋ 24 hour. Kɛ ŋi̱i̱c wi̱c nuɛri kɔn. Kɛ ɣöö kɛn gat kɔn ŋi̱i̱c kɛ gɔaa. Mi ci ji̱n cieŋ ŋi̱i̱c ruac a ji̱n ba diaŋ kiɛ ji̱n lap lapni ci rɔɔdu luäŋ kɛ ɣöö luth rɔɔdu. No. Cä gɔaa kä ji̱. Ci rɔɔdu tɛm mi luekä ɣä. Ɛ ri̱cnikä ɛ nyakiɛm ji̱n wi̱i̱ kueth päl nyakiɛm bi nɛmɛ lɛ. Diɛ kɛ liŋ ni ɛ ji̱n the same kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö tëëkɛ ni ti diɛɛr kɛ tëkdä. Kɛ ɣöö diɛ rɔ la rialikä. Cän dee cu wä kä live video ɛ mi ca ŋä luekä ɛ mi nɛmɛ cu lɛ dɛ no. Kɛ ɣöö ji̱ raan la ti kɛ nɛy ti lueeki. Ci cua ti lap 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 lap. Kä live video ciɛ kɛ tawun ti mi ci lɔŋ. Ni diaal kɔn te kä live video ni cikɛ leny kɛ kui̱ nyan ciɛ. Ci na dee ben wä ŋä dama lɛ iɣɛn ɛ gudɔm biɛl ɛ biɛ ku lam di dhɔl gɔl gɔl lɔrik naan dee lɔkä bi yɛ luŋ lam. Wut dan tiek nyiee man kä tiek gaat man di yɛ luŋ alam kɛ thaat di. Ram mi lät ni yɛn kɛ latdɛ ji̱ lät i̱ kɛ latdu kɛ kam wun dan ti ci kulɛ dɛt kä nyan ciëw. Kä thilɛ wun mi ci mi no̱o̱ŋ kä ŋa̱t kä Canada kä Australia bä kä Canada, sorry. Kɛ wun dan di ti ci kulɛ dɛt kɛ. Ɛŋu mɛ kini kä tem ti kɛni. Dhul ɛmɛ tiɛk cie man diaal lɔw diaal ka raar. Cäŋ jukɛ nan walɛ bia tem kä ti kɛ dee 1 minute ciɛ dee naŋ. Ciɛ dee naŋ. Cukɛ na ci ɔ puɔl baŋ kä social media kɛ ti lɛ ji̱. Ni dhul dan puɔl yɛ baŋ ti ni kɛ man kɛ da̱r ɔ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan luŋ man kɛ da̱r ɔ kɛ jɛ guic jɛ dee tɔl ti kɛ dee. Di yɛ kɔn ŋa̱ni jɛ wa wut ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Gua̱a̱th ɛ jek yɛ thi̱n tëëkɛ kön camɛ kä tëëkɛ nyuuth ɛ kuɛ ran. Duel gɔɔdɛ kɛn mi camɛ kɛn ji̱ dhuaar tëëkɛ ni gaatkɛ. Ji̱n di an wä puɔl baŋ kä live video mi ca nyin mi cam wut ɛmɔ. I̱ biɛ lam bi ku lam bɛ thaat di. Lam i̱ kuɛn tëë nikɛ män ji̱ la diɔ̱ɔ̱k män ɔ. Ji̱ pun ji̱ la useless kɛ ɣöö wi̱i̱ wä kä wun mi tekɛ män kɛ da̱rɛ ɣöö cɔl ji̱ ji̱n useless. Kɛ ɣöö wun diaal ca ji̱ cany ɛ kɛn. Ci jɛn wun diaal ca ji̱ cany wun mi bä cɛ lɔr i̱ ka thi̱n ci gak. Ŋu wi̱i̱ nhɔk wun mi tekɛ män ti cop rɛw. Kä ti̱ni kä Western world kä ji̱n i̱ lätdi. Thil ram mi lät mi dee wä kä dee wä kuɛn jɔk man la diɔk man kä Western world cɛ kul tuɔth ɔnɔ. Kä wun ni kɔn te kä Western world kɛ wun da̱a̱n di nyan ciɛw. Mi ni wä kä maray maray mi ni wä dee guic wä ji̱n ŋa. Puɔ̱nydu mi ni wä guic wä wut dee te kɛ lɛp bä la ŋa̱ diɛn dee nhɔk. Kɛ ji̱n dee wut dee ji̱ dee piël di kɛ ji̱. Puɔ̱ny feeling dee feeling di. Kɛ wula kua feel kɛ jɔwdan no̱o̱ŋ ji̱n ciɛk kiɛ ta̱a̱ puɔ̱nydu kiɛ ta̱a̱ nan kul lɛ rɔɔdu. Bi wut bɛ i̱ feel waandu bɛ i̱ feel puɔ̱nydu wi̱du ta̱a̱ nan tiɛkɛ ji̱. Kiɛ ruaacni ku ti latdi. Ci wut ɛ feel kɛ ɣöö kuäthi kɛ ram ɛ biɛ kuäthi walɛ bi ram bi kuäthi run. Ji̱n wut mɔ ci ciɛ man ci bi kueth ci nyiman ci kueth nyiman tɔɔdiɛn ci kueth. Kä la bidio guici jɛ la wä wut ɛ dee lɔcdɛ tɛth ji̱ dee ben kudu. Ɛ cäŋ kiɛ ti kɛth ciɛ tɛm ma dee ti kɛ dee nyɔk. Ku dee ŋäc ɣöö ram bi kueth watdä bi kualɛ wä cäŋ bɛ kulɛ feel di cäŋ. Ɛ ciɛ ma ri pä kä kueth. Ma ti dee tɛ ni kä kueth na tɛ ni kä kueth na ni kä go̱o̱r tämɛ. Ba ji̱ kɔn ti ɣöö ciek ɛmɛ dan ɛ däk ɛ däk ɛ di. Kä ti gɛ tëëk kɛ jɛ mɔ tämɛ ti gɛ wee di. Kä muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ diaal a muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ɛ di kɛ na. Ba yi lɛ kɔn thiec kä frɛniku. You think la wä cɔwdu ji̱n thil ram ci ciɛ yɔ̱r kä kɛ tikdu nyan ciɛ. Ci ɣa̱ ɣa̱ kä social media thɔŋ mi na piny gua̱a̱mɛ kä telephone kä piny. Wä na kä piny. Ji̱n ɛn gua̱a̱mɛ nhial bi kek rut waŋ la wä cäŋ ni waŋ ci la bi ruac rɛy muɔ̱th. La di ti ci liŋ. Ɛn nɔmɔ dee kul tëëdi. Ma wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ mɛ diaal kɔn te kä social media cikɛ leny kɛ ɣa̱ kä cikɛ leny kɛ yil yil. Cikɛ leny kɛ ŋäc ŋɔaani. Ji̱n ɣöö ji̱ raan la pek kɛ mɛ na latdi. Wuni diaal ti gaan wä ti̱ni. Ɛ yäŋ ɛ kɔc mi tɔɔt inɛnɛ. Ɛ yäŋ ɛ kɔc mi tɔɔt. Dee yɛ dhil luɔth kä yɛn thilɛ ɣöö luthi wut thilɛ jɛ. Kä mi go̱o̱r kɛ no̱o̱k kɛn wun diaal kua kueth ni kɛ nyan ciɛw tin ci na destroy. Biɛ kä kueth. But kɛ kui̱ lɛ ŋa̱cni ɣöö dee nɛ ji̱ luth ta̱a̱ nan tekɛ ji̱ rɛy tɛɛkädu. Ɛ ɣöö wut cualɛ wut nuɔ̱ɔ̱ri ni walɛ kä Africa. Ca ji̱n ɣöö kuɛk ni tha̱rä ba. Cäŋ ɛ yi̱th mɛ ci wut nuɔ̱ɔ̱ri ci jiök yi̱th. Ɛ ŋɛ wut mi tɔɔt ci jiök yi̱th. Ci yɛn kɛ ɣöö ɛ wut cualɛ wut. Mi cɛ i̱ kuɛth bi biɛt biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö wut ɛmɔ pi̱c mɛ cɛ ŋä wukɔ tëëkɛ duŋni mɛ no̱ŋ mɛ wukɔ kɛ jɛ ɛ duer kä ɣän. Thilɛ jɛ kä ji̱ a jɛn ɣöö wut mi di̱t bi kuɛth yɛ thaarɛ ɣak. Mɛ wut mi dɔ̱ŋ dee yi dap mɛ ni guur dɔɔk mɛ ni muɔɔr dɔɔk mɛ ni ŋutdu mɛ ni nyi muɔɔr di̱t ni jɛn kueth ina kä social media guici kɛ rɔɔd dee nyin wut dɔɔk ɔ pi̱c. Ci mɛ kun a wä kä ciökdi pan ɣöö nɛ tɔ̱n ɣän ni wut yɛn mɛ ci yɔ̱ŋ bä. Ko duŋ pan duŋ mi cä wä dee riɔk a ciökdi pan. Duŋ mi cä wä thi̱n pan dee riɔk ko wä ji̱n pun thil mi ŋäci. Bi wut na ben a bek pan tëë wä nɛnɛ wiee kul wut a loŋ. Kä nɛ diɛ la kuthi a ji̱n wiee nan a wiee kɛ. Ŋäc jɛ dee ciek dee wiee. Nyan ciɛw ŋäc jɛ ciek dee wiee. Ki ŋi̱i̱c yɛ dee lɔ ciek mi dee jiɛ kɛ ti lätdi. Kä wut dan kuthi thaarɛ ku jiɛ dee mi gua dee cɔw mi gua dee ben kä jiɛ kɛ jiɛ the same wut a ji̱n wi̱i̱ thi̱n dee yi wulom. Kä bi wut mi ce̱tkɛ jɛ bi ɣä nyɔk kuän thaarä. Kä bi raan ni nyal mi nan ci kamɛ. Wuni wutdiɛn a kɛl. Cäŋ ni cɔwdu tɛ yɛn ɛ boyfriend du. Cäŋ ni cɔwdu menikɛ. Dee lar ɣöö ciek nɔmɔ tëë nɛnɛ. Ɛ ciek nɔmɔ gua̱a̱, ciek nɔmɔ jiäkɛ. Kä ɛ cɔwdu ti yɛn kɛɛl. Dee lar mɛɛdɛ nɔmɔ yɔ dee wä la̱r ram nɔ diɛn. Nɔmɔ ti kɛn thi̱n la wä kɛn wuni ŋa̱ckɛ kɔn diaal. Thaydan kɛ lo̱ŋ ŋa̱ckɛ jɛ. Ɛŋɛ wut mi ca tɔ̱ɔ̱c. Dee wä la̱r friend ɛ ɣöö ciek nɔmɔ tëë nɛ, ciek nɔmɔ tëë nɛnɛ. Ɛ ji̱n cia diɛl kä ɣöök kɛn yɛn diɛl kä ɣöök jɛn a ciaari. Te ti kɔn ɛ ciaari cɛ nɛn kä ji̱. Yɛn Nuääri banɛ rɔ da̱r la̱th thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci kɔn da̱r la̱th thuɔ̱k. Ci nɛ kɔn bi ŋa̱c ɛ ɣöö ti lät kɛnɛ i̱ jiɛkɛ kiɛ gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la ɣöö ti diaal bakä la̱th nhiam nath. Wut la ɣöö ɛŋɛ cɔɔr, ɛŋɛ yɔ̱ŋ, ɛŋɛ tëë di biɛ dhil respect. Ci nɛ yɛn na bi ben a moc kɛ lak bat ɛ yɛ wa yɛ wa di nɛ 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 nunɔ wut moc dee ben i̱ kukun nyan ciɛw. Cɛ dee. Ɛnɔnɔ cɛ dee ben kun nyan ciɛw nɔ ba thilɛ jɛ. Cɛ dee tuɔɔk. Cɛ dee mɛ tuɔɔk ɛnɛnɛ kɛ ciöt Kuɔth ɛmɔ ɛn la cɔɔlɛ. Ruacdɛ mɛ la ruac ɛ jɛ rɛy muɔth kɛ jɛ, bɛ ruac rɛy muɔth kɛ jɛ mi ciɛ päl. Nyan ciɛ nyan dɔc wi̱i̱ lunyni kä la video kɛn wun ti la kuäthi. Wun ti la kuäthi, wun di̱i̱t biɛ kuäth baŋ ɛnɔnɔ. Ni baŋ, ni baŋ, ni baŋ. Kuäthi wun di̱i̱t. Dee kulɛ kän ya ciɛn. Kä video ni kuti kɔn la guɛc kɛ. A ji̱n do̱ŋ a ji̱n smart woman. Ci ji̱n smart. Tëë gua̱a̱ tɔt mi cɔɔr rɔ kɔn rɛy lɔcdu. Nyin mɛ nyak imɛ dee gak raan mi ɛ wut mi känɛ ŋä kuɛth. Mi cäŋ yɛ wä kuɛth thaarä. Kä guɛc yɛ wä nɛnɛ lat a jɛ kɛ lat mi guic jɛ wä wut. A yäŋ ɛ yɔ̱ŋ. Dee lɛ kɔn pal luthɛ kɛ nhiam. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö wut mi cɛ ŋäc wä kueth. Dee lɛ kɔn pal dee. Kä ji̱n thali dee ɛ ji̱n dɔ̱ŋ ba i̱ luɔth kɛ ɣöö nɛnɛ mi ci wut i̱ kuɛth i̱ biɛ cu nyɔk kɛ luth biɛ kɔn ka̱n kɛ ruac kɛ ɣöö wut mi ci i̱ kuɛth dɔ̱ŋ ɣɔn ni ji̱ pek gi̱i̱di. Ji̱n ciɛk. Okay. Biɛ kɔn moc kɛ someday. La wä biɛ kɔn pälikä. Mi ka̱n i̱ luäk wut ni ɣɔ̱kiɛn. Kɛ wä duɔ̱ɔ̱pdan ɛ kuth ji̱. Biɛ nɔk ruac biɛ jɛ ɣöö nɛnɛ kä mi kuëë dhiee dämadan ɛ di̱t ŋu ŋu cä lili mɔ ni thiɛkä. Ciɛ lo̱k. Mi ciɛ tuay, ciɛ tuay, ciɛ tuay kä ka̱n luäk ni yɔ kɛn okay. Bi mi nan cu lat biɛ cu lat mani jiɛn bä biɛ cu ŋa̱c bä ji̱n ciɛ moc kɛ luth. La luk ni wä nɛnɛ ci wun da̱r rɔ gak juaŋ. Ci mɛn da̱r rɔ gak juaŋ ci ni di̱t kɛ ni tɔt cikɛ luth. Di ji̱ kulɛ lɛli nyan ciɛw. Ala wä social media cɛ lɛli jɛ la duel mɔ kä jɛ la gua mɔŋdu mɔ. Ala wä cäŋ ni wä lɔŋ thɛl jɛ wal di na ben kuk dɛ wä wiee rɔm ni piny. Ani ni dɔ wa rɔm piny bä kɛ ni di ci yɔŋ bä. Ani di wa rɔm piny dɔ kɛ ni di ci yɔŋ wä dumi kɛ ni yɔŋ ti kɔ la lɛ di ca yi dee luäk thin. Nyan ciɛw ca yi ku luni kä di. La kac kä nɔmɔ walɛ bi kac kä nɔmɔ run ni dial kac kɛ. Kä mɛ pen kɛ kacɛ ɛ ɣöö ji̱ raan la luth ciɛɛndu. Mi guic rɔɔdu la ɣöö ɛ ji̱n cieŋ mi tɔt. Ci rɔɔdu bi jakä ɣöö däk rɔɔdu kɛ wuni nuɔrä. Bi tekɛ luth mi tɔŋ tiet kä community. Mi ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ wun ba yɛ nhök riet ɛ nɛy di kɔn cual i̱ community nuɔri. Kɛ ɣöö ji̱n ŋa. Dee kɔn wurɛ com ni ɣöö nɛnɛ kɔn nuääri ɛŋu banɛ lät kä rɔ̱ɔ̱dan ɔ. Mi dee kɔn cu cuuc yɛ gua̱n diaal ɔ ɛ jɛn dee kɔn la̱t ni jɛ. Ɛ ɣöö bia yieth kä ram ɛ walɛ bi ram mɛ yieth run bi kuɛth bi wut kuɛth bi ciɛ kuɛth ci wuni cikɛ thil gua̱a̱th rɛy man ci man thil gua̱a̱th rɛy wuni. Cɛ thil dääk kä ɣöö nɛnɛ wut mɛ dan ni cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ wut ca kuɛth ciɛk cieŋ ɛ yi̱th cieŋ ɛ ŋu ɛŋɛ wut dhɔaarä diɛn ca kuɛth ɛ tämɛ wuni. Ce̱tkɛ man man ce̱tkɛ wuni. Ala ɣöö community cɛ ci wäc thuɔt kɛn diaal la ɣöö nɛnɛ cɛ thil luth. Ɛ cäŋ ci ciɛ wä la ni mi gɔaa ba wä kuɛn ciɛk ba wä kuɛn wut. Ci wut bä la ɣöö nɛnɛ cɛ tekɛ sɛy kä ɣöö nɛnɛ ciek mɛ pi̱c. Tëkdɛ ba lɛl di̱t di thilɛ jɛ. Cieŋ na la wä kä social media ci na riɛ luth. Social media gua̱a̱mɛ la wä dee tini kɔn thi̱n la wä luth kɔn rɔ̱dan gua̱thni kɔn diaal. Walɛ mi cɛ te ram kɛɛl tekɛ riɛk walɛ kiɛ cɛ tekɛ ram kɛɛl mi ci lɔc duɔl lo̱k. Dee la moc kɛ advice di gɔw kä social media kä thilɛ jɛ. Ca yik moc kɛ advice bi wä kun ni jɛ ram in nan ci moc kɛ advice. Ci wä lueek jɛ ram mɔ yɛ bi wä kuoth ni jɛ ram dan lueek bi nan ku lɛli kä social media. Kä wa i̱ community bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä wa community bi rɔɔdɛ luäk kä wa community ɛ Nuäär kä ŋuan thuk duël i̱ kɔn diaal. Kä yio̱w kɔn ni ben la kɔn Nuääri bɛ kɔn cuɔ̱ŋ la kɔn Nuäär kɛl. Mi tëëk mi ci ram kɛl ɛ jak kä ɣöö i̱ dee community dee ɛ däk. Ba jiö no ɛ cäŋ raan thuk duël diɛn kiɛ Bentiu kiɛ Ji̱ka̱ny. Wut Bentiu mɔ dee wä yɛn Nuääri. Ni mɛ banɛ jɛ lɛn ɛ dee liŋ. Kiɛ wut Ji̱ka̱ny dee wä ciɛ ma̱a̱ dee nɔmɔ banɛ jɛ lɛ ba liŋ. Kɛ wut i̱di ɛ ji̱ luth nɔmɔ cäŋ Nuäärä. Ɛ ɣöö man na rɔ̱diɛn. Ɛ ɣöö mi naakiɛn. Ɛ ɣöö luäk ɛ gua̱r yɛ kä du. Luäk ɛ dämuɔɔr, luäk ɛ nyimuɔɔr. Ɛ ji̱n mi̱eth kɛɛl. Kä thilɛ jɛ. Ɛ ji̱n ta̱a̱ na wäth ɛ guɛk wɛk inɛnɛ. Ey, ciɛ raan thok duëël a ey. Ti nɛmɛ nɛnɛ. Ti na wɛk wɛk kä social media. Lɛ na la duŋ kulɛ ni. Ɛ la wä kul kul nɛnɛ. Ca ŋuɔk ca kɛ lät kä raan. From today ni ɛ walɛ yɛn ni tëë wɛk wɛk thiɛŋ kä duŋ Nyan Ciɛw thilɛ mi tuɔɔk kä yɛ. Kut ti la Nyan Ciɛw ka lɛ dee yɛn lɛ dee wä ji̱n cu na ŋɔ̱ŋ kɛ wɛk wɛk kä social media wiee. I̱ kɛ ɣöö nɛnɛ ci rɔɔd kumɛ ci ni kɛ green tɔn. Man cɔɔn ni ku ka ni kɛ. Dual kɛ ni yi̱ kɛn. Kuoth ram di support kɔn ji̱ raan ni go̱r bi kuɛn kiɛ go̱r bi tekɛ kɛ na. Wi̱i̱ dan ci wä kuɛn thi̱n kɛ ciek thilɛ wä ci ci jɛn. Ji̱n bi tekɛ wä nɛnɛ bi tekɛ luth wut mi cɛ lar wä ci ni go̱r kä social media. Ci ni go̱r kä social media, ci ni go̱r bi na kueth, ci ni go̱r bi tekdɛ ni nyin kut kɔn pɛl kɛ biɛ ji̱ liŋ. Kɛ ci ben kä laydɛ. Ci bi lɛ ŋuɔ̱t ti wɛk wɛk ciɛ kɛ man pɛlɛk. Okay. Ci bi lɛ wä nɛnɛ i̱ bi nyin ni dee kɔ̱kiɛn i̱ bi kɛ wä ri̱t to̱ŋ ba yi kul luɔth kä social media. No. Yɛn Nuääri Nyan Ciɛw Nyan Dɔc thilɛ kuëë mi tɛk jɛ. Ja̱th i̱ ɣöö tëë kɛ nyin kɛ ti pen i̱ ciɛŋ rɛy dhuaarɛ. A jɛn ni jiɔth bɛ ku wä nɛnɛ ɣän wa̱a̱ nɛmɛ ri̱t ca dɛp ɛ ŋɔk ca dɛp ɛ ŋɔk. Ka̱n ni kɛ ni kɔn la jiɛn kä ji̱. Män ni kɔn la ji̱ a dɛp. Ti ca nɛn kɛ mɔ mi la nɛn kɛ ni kä social media Nyan Ciɛw. Kä mi la jiök ni ji̱ tëëdɛ ɣöö wä nɛmɛ wä lar. Ka̱n ni kä ni di kɔn la ji̱ wee jiök Nyan Ciɛw nɛnɛ wä kuäni. Mɛ tämɛ ci cɔw mɛ ku pak ɔ tämɛ. Ba yi mɛ cɔw ŋa? Ram bi kumɛ cɔw ŋa? Ji̱n fanan di cɔw ŋal jek. Ŋi̱ci tuar pa̱ny. Mi yiër tuar kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Useless nɛy ni kɔ̱kiɛn. Ŋuci kɛ yiör raadɛ kɛ nɛy ti bi ben support. Ŋuci kɛ bɔ kä ti kɛn kɛ lep. Mi ɛ kuëth thil ram mi lenyɛ kɛ kuëth kɛn mɛn tɔ̱ni. Ɛn ni raan ti kɛ jɔwdu mi ci Kuoth ɛ ka̱mɛ. Cien mɛ nya kɛ mi ta cien daa puɔt ɛ kä social media baŋ lɔrɔ. Mi kɛ raan ta̱c. Mi ram mi te ni yɛn wɛk wɛk baŋ dee kɛ kɔn leny kɔn rɔ̱dan. Tiɛ kɛ ram mi dee leny kɛ ɣöö nɛnɛ di ti kɛ jealous. Cɛ ɣän di ni diaal kɛ jealous kɛ ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r duelä. Thilɛ wɛk wɛk tha duelä bɛ yɛn ti bi cɛ thuɔ̱k kä ruaadɛ. Pabä ni ciëndä muɔ̱ŋ nän kɛ bi pɛrɛnɛ kä. Ci ran dee pɛrɛ kueth ni cä ni kɛn gaat Africa tɔ̱ ni lueŋ ran ci met dan dee cɛ tuɔɔk ni. Kan kueth ni kɛ thärikiɛn kɛn dhɔl Africa. Kan kueth thärikiɛn lueek ni kɛ ɣöö yɛn dhɔl ɛ kɔn mɛ wä na kuɛn kä Africa tɔ̱. Mɛ wä na kuɛn ci ɛ dɔra. Kɛ ɣöö nɛnɛ dee yɛ päl. Ɛ kui̱ ŋuani. Kɛ ɣöö nɛnɛ dee nɛ kuɛn mi jɛ la kui̱ ŋuani mɔ cɔl ni nɛ la kui̱ ŋuani mɔ. Ciɛ kui̱ ŋuani kä nɛ kä ciɛ dɔr kä nɛ. Ɛ jɛn ɣöö ji̱ raan pi̱c gat Nuäärä ciɛ dee ba̱ny pi̱c kɛ gat Jurä. Ɛ cäŋ ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ biël ɛ wä lak ɛ kɔaŋ bɛ dhil wä gɔaa. Kɛ lo̱k kɛ ni ɣöö nɛnɛ dee na wä kä Jur. Cuarɛ guic ɣöö nɛnɛ do̱ŋ tini yɛn kɛ balaŋ kä yɛ. Lo̱k kɛ ni ɣöö ba ria̱ŋ na do̱ŋ dee kɔn män. Tikɛ daan tekɛ nɛ cɔwdu pi̱c di yɛ dhil rialikä. Di yɛ dhil cieŋ rɛy tëkädɛ. Di yɛ dhil no̱o̱ŋ rɛy liakädɛ mi nan ɛ go̱o̱rɛ. So ci nɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dee nɛ liakda kiɛ kacda dee nɛ wä ka̱m Jur. Mi liŋ yɛn ɛ guay yɛn dhɔl Nuäärä. Ɛ ɣän ni mɛtdan ni la wä mɛ ruac mɛtdan kualɛ jiön Nyan Ciɛ mɛtdan ni la lueek kɛ kɛn dhɔl. Lan ka lueek kɔn mɛn kɔn la wä kuɛn kä Africa ci dun yɛn ɛ dɔɔr. Kä ci dun yɛn ɛ kui̱ ŋuani. Lo̱k kɛn ni ɣöö kacdiɛn kɛ liakdiɛn. Ci kɛn dee wä ka̱m Jur. Kɛ ɣöö juɔ̱ɔ̱r ciɛ dee wä cit, ciɛ rɔ gat Nuäärä mi di cit. Ŋuɔ̱t ni gan Nuäärä kɛ ɣöö dee yɛ ce̱tkɛ ɣöö run bɛ ji̱ wä car. Kɛ ma da̱a̱n ci ka̱mɛ. Ɣöö mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi ciɛ guic rɛy tekädɛ ɣöö cia biɛ ciɛny gan Nuäärä. Ci gan Nuäärä dee päl i̱ kul wä ka̱m ni ria̱ŋdu wi̱i̱ ka̱m gat jurä. Te dee tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛmɔ la latdä ni. Thimɛ ca liŋ bä kɛn gaat i̱ tha̱a̱ŋkiɛn. Cɛ ri wee ɣän mɛn Nyakim dee ci ni gat Nuäärä run bɛ ŋä wä tim. Kä mi gua̱a̱ cä lät kä jɛ. Cien dee wä cien ni gat jurä mi dɔ̱ŋ ci ŋä dee wä ca run. Kä dɔ̱ŋ cɛ gat dee ji̱m kuän. Kä cɛ gat dee lät kä mi gua̱a̱. Okay. Kä gat Nuäärä run wa lät kä mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Mi nanɛ bi wä car. Bɛ wä gaat Nyakim tɔ̱ni. Kiɛ nɛy dee kɔn dɔ̱ŋ la watkɛ. Lɔ jɛn mi wee tɛth kɛ wee gat Nuäärä mɛ cä rial kä mɔ. Ala wee nyuun ëë kɛɛl kä rial jɛ kä ciɛ man dial ŋa̱c kɛ jɛ. I̱ ruun dee kɛn gaatkä dee kɛn ɛ wä lät kä mi gua̱a̱. Ji̱n kuɔ la lar kɛ wä nɛnɛ gua̱a̱ ni gat Nuäärä. Kɛ wä dee dun dee cam kä gat jurä. Ci jɛn. Ɛn nɔmɔ dee kɔn ku lan jɛ wä yɛn dhɔl. Ci ni kui̱ni wä nɛnɛ dee ni wä kä jur. But lo̱k nɛni ɣöö mi naan tekɛ nɛy ria̱ŋda min kun i̱ la̱t kä kɔm pɛnɛ. Ji̱n gat Nuäärä mi nɔmɔ mi thil i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ci jiäk. Dee ni tëk dee ni cieeny. Kɛ ɣöö ji̱n gat Nuäärä. Kɛn gaat ɛ kɔn daapä. Ruun dɔ̱ŋ dee te ni ram kɛl. Mi dee lar ɣöö nɛnɛ metdan man. Ca ŋä lät kä mi gɔaa. Nɔmɔ jɛn i̱ thok naan ɛ go̱o̱rkɛ. Kɛ rɛy ciɛŋ kiɛ biɛ la ji̱n ciɛŋ mɛ metdan a wut ɛ metdan cɛ ŋä nyuɔ̱th ciɛŋ mi gɔaa mëë ci wi̱r dee jiääk kɛ ta̱a̱dɛ kɔn cɔwdä kɛ röm gan kiɛ ta̱a̱ rän kä ruaadä wut ɛ mëë wut ɛ gɔaa. Yɛn ciɛ nyɛ ŋa̱t tɔ̱ ni run di yɛn ɛ wä kuën ciek yɛn ɛ gaatku kɛ tɛth lɔcdan do̱ŋ cɛ ka̱m mi yɛn ɛ gaatku kiɛ tɛth lɔcdan do̱ŋ cɛ ka̱m mi kä ruaadu. Di ilɛ wä nyɔk mi ciɛ nyiɛ rɛy tɛkɛ dɛ mi jiɛ wä ti thi̱n. So kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ ɛ kɛn cɛ la la̱t ɛ dhɔl. Mäni ji̱n mi ji̱n nyan ciɛ bä. Di bä raar bä kɛ cäŋ mɔ. Di yɛ la̱t kɛ. Mɛ nanɛ cä la̱t ɛ cia liŋ. Di ri kɔn ɛ kulɛ nya̱a̱c dee kɛ wä lɔcdiɛn. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋkiɛn ti cuth kɛ wutdiɛn kɛ ɣöö mi riäŋi. Bi ram mi dɔ̱ŋ ci riäŋ kiɛ ram mi dɔ̱ŋ thil duɔ̱ɔ̱r. Biɛ kulɛ wä thiɔ̱ɔ̱r ɛnɛ inɔ ma cuk thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäcɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r jɔk. Ci yɛn. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn kula lar ɣöö ji̱ ram mɔ ji̱n mi lar ɣöö nɛnɛ riäŋi ram mi cɛ riäŋ. Kuni diaal cikɛ til. Ti ram mi kɛ tiɛlɛ, ti ram mi kɛ tiɛlɛ. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱, ɛ kɛn gua̱th ɛ kɔn dee kɔn pɛk thi̱n. Ciɛ maar wec gua̱a̱r. Län a da̱a̱n naŋ thuɔ̱k. Nyan ciɛ ɣa̱ la̱t kɛ dueer kä dee kɔn dɔ̱ŋ kɛ dueer kɛ run diaal ti. Ɣöö dee cɔw jiäk kiɛ cɛ cɔw dee jiäk. Kɛn män ɛ la kueth thil riäkiɛn. Payɛ wut kueth pan kä jɛ gua̱a̱ mɛ kɛn ciekdɛ. Ka̱n jiök bɛ rɛc ɔ. Cuɛ ben ben kɛ ben mi kueth män kä kueth wuni ti di̱t. Nyan ciɛ ji̱n puɔ̱n di tekɛ mi gɔaa. Riek Machar la kueth in ɛ ca puɔ̱nydɛ. Di tekɛ mi gɔaa pic. Wun mi di̱i̱t, wun mi di̱i̱t mi cäŋ liŋi ni kɛ Riek Machar. Wun ni te di̱t te kɔ̱kiɛn kueth ni kɛ. Nɛnɛ wut kɛnɛ ciekdɛ biɛ wä tiak thaarɛ. Nɛnɛ ciekdɛ kɛnɛ cɔwdɛ biɛ wä tiak thaarɛ. Kɛn gua̱th ɛ tɔ̱. Guici kɛ you think la wä di tekɛ mi gɔaa. Ɛŋu dee li wiee kɛ ji̱ mɛ kä ji̱ nɛnɛ ci dee wiee ŋuän di kɔn la kuothi wun di̱t kɔn la kuothi. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ tëëkɛ mi gɔaa di jek, dɔ̱ŋ lɔcdiɛn ji̱n cɛ jiɛk. Nyan ciɛw ɛ bi ni diaal yɛn ni dee diaal ɛ tekä kä ciw nyan ciɛw yɛn ciɛ kɛ yɛn kɛ yɛn ŋa̱ni. Raan mi tëëkɛ nyin kɛ ti cɔɔdiɛ luɔc kä ti nyin ŋuan ti nyin ŋuan la la̱r kɛ jɛ. Ɛn ɣöö tëë ci lat gui̱ci kɛ ci mi gɔaa dee jek. Wut ɛmɔ mɛ tekä Africa tëë nikɛ män kɛ da̱rä thilɛ tam kɛ ji̱. Bi yɛn lat dee pan. Ɛ mi tëë kɛ ɣän nɛ dee mi läth ɛ kɛ ram mi dɔ̱diɛn ma dee läth kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Raan la ja̱ la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r cie muɔ̱ri. Mi ken yɛn la duɔ̱ɔ̱r dee wä la duɔ̱ɔ̱r ŋa. Kä mi ken yɛn nyuɔr kɛ jɛ kɛ ɣöö tämɛ cɛ nyin diaal cɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱r la ɣä la video ji̱n bɛ ɣä la video kɛ ɣöö bɛ kɛ liŋ. Nyan ciɛ nyan dɔɔc nɛmɛ go̱o̱r car luny kä la video. Mi ji̱ ram mi ŋäth Kuoth luny ni gutu piny. Laarɛ tëë kɔn tëë ci ji̱n bi tik bi gɔaa. Ji̱n lɔth rɔɔdu kɛ män ɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Bi ram mɔ jek i̱ ɣɔɔr jɛ ɣɔɔr jɛ mi tëëdi ji̱n la di yɛ jek ala la ciek dɔ̱diɛn kua ilɛ luth. Kua ilɛ use la wee cär kɛ tissue toilet dä. Ji̱n ku la tissue toilet dä la use kɛ. Nyan ciɛ wä di. Ji̱ ram mi ŋäc ta lɛ panana. Mi dee yi kulo use män mi useless dee ŋu. Mi ci loc tuarä dum ti kɔn läti di loc thi̱n. Di music dum naan di yɛ kamera. Ɛŋu ci lɛl ɔ? A jɛn wä nyan ciɛ. Ju bä raar. A jɛn ɣöö ni̱n nyan ciɛ. A jɛn ɣöö ti nɛmɛn a ji̱n i̱ mi gɔaa mi ku ka la lɛl män diaal kɔn la ja̱ guic kɛ guic kɛn yi la ɣöö ji̱n ci yɔ̱ŋ. Wer kä mäni ku tëë ci däk kɛ cɔwkiɛn. Mäni ku tëë ci däk kɛ cɔwkiɛn luny ni thi̱n. Ku topic da la latkɛ. Ɛ gua̱n cua la ya bäli bi wä kueth ni cɔw ciek. Direct. Ala wä ciɛ car wä ɣän nɛmɛ wa̱cɛ wä lɛl. Baŋä lɛl ɛnɛ. Ɛnɔnɔ nɔmɔ cä gɔaa. Jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɛ jɛn puɔ̱nydä. Mi la̱rä yɛ yɛn Nuääri diaal kɔn gui̱cä. Thank you ko ti yɛn gui̱cdä. Mi la̱rä yɛ walɛ jiök ni yɛ nyan ciɛ wä yɛ cɛ ŋɔ̱ŋ kɛ ɣaak ɣaak kä la video. Ilɛ mɛ gat cuɔl kɛ luaarik dan lamɛ jɛ. Kiɛ gat ŋa gat kɛ luaarik. Ilam jɛ di yɛ lam bar wä di ŋu di ku lam mɔ. Ɛn luadan di ku lam di ciɛ mani diaal ka thin Bor cär cɛ gak kä US. Diɛ luäk kɛ ciɛ mani di yɛ luäk a lam di. Ti ni kɛ män kɛ luäk a dhɔrɛ cɛ wä duel gɔr de. Jɛ lar mɔ bɛ wä kudu ko cia dɛt bɛ ji̱ wä niɛn waŋ de thiak. Tëë ben kä jiɛl man gua̱a̱m kɛ gɛ lamdɛ. Ji̱n di thi̱n ni kuoth wä gua̱a̱r di na kämɛ ŋä wut ɛmɛ. Yɛ cɛ ben jiɛ di wut kɛ ɛn pɛl ɔ pɛl ɛn bä kɔn mɛn jaathin. Kɛ mi wut tëë mɛn ɛn cieŋ ɛn da̱a̱r ji̱ la cɛ wä naŋ. Kɛ pɛl wä mɛn gua̱a̱r nɔŋ tëë ji̱ mi cɛ cak ben ci dee lɔ wä ko̱ŋ ni kä social media. Tiɛn i̱ ti lo̱k ɣöö nɛnɛ ba nyin kɛl kä social media. Ti mi ci rɔ däk kä ruaadu yɛ bi rɔɔdu ben a däk kä ruaadu. Biɛ ben wiee ca cɔr ca mac kä däk rɔɔdu kɛ jɛn thokdu nyan ciɛ. Kɛ wun da̱a̱n di ci kul däk kɛ thokdu. Yɛ bi wut wä lo̱k jɛ kɛ telephone bi bä la̱th ni kä social media. Ca cɔr ca mac. Ti nɛ mɛnɛ ni kä ruaadu. Wun ti ni ci kɛn social media ci tha̱a̱ŋ kɛn a go̱r wä bi wä thin. Okay. Nya bi cia wä kä lany te. Yal ŋä kä yɛ mi cia wä kä lany. Mi cia ŋarun mi cia tok a yɔt kä cien ruedi. Inɔnɔ. Kä ti diaal tɔni go̱o̱r kɔn iwä nɛnɛ dee kɔn wä kä comni. Kä nɛ kɔn diaal kɔn guic kɔn rɔdan kɛ cecɛn. Ji̱n ciek rɔ luɔth rɛy ciɛŋädu cieŋ thil i̱ cɔw wut bɛ yi luɔth rɛy tɛ̈kädu. Bɛ yi luɔth rɛy ruacdu. Bɛ yi luɔth rɛy ta̱a̱ nan lätdi kärɔɔdu kiɛ mi nan lätdi kä community. Ci bi tëë ɣaɣ kä social media jiäkni mi kac thi̱n ciɛ guɛk. Bi wä kac guic mɛ ceri kɛ gɔɔk, bi wä kac guic mɛ ceri kɛ nyaw, bi wä kac guic mɛ ceri kɛ kun la mi kuk ran. Kɛn ti diaal tɔn ti puɔl yiëëkiɛn. Ciɛ jɛn nɔŋ dee nhɔki. Okay. Ca i̱ dee nhɔk i̱ ɣöö kac i̱ kuc mekɛn kac i̱ kuc mɛ i̱ ba wun ɛ no. Mi te lat i̱ bä cikɛ lil. Te ram mi thil thok jiäk kɛ nɛy mɛn ɛ kɔn ti kɛn thok jiäk kɛ nɛn. Okay. Kueth wun thäri kɛn wut ca kueth thaarɛ ɛn tɔ̱ɔ̱c ni yɛn ɛ ci wut ɛ cɛ tɛm mi ca lɛl ɛ tɔ̱ɔ̱c dun. Ciɛ dɔl ji̱n ciɛk. Ŋäcni ɛn ɛmɔ ni kä culture. Ci mi te mi tar wut ya ban jɛn ila wä cɔl ya kɛ buk mi gɔr na kɛ jɛ. Wut puɔ̱ny ɛn tëëk duɔ̱ɔ̱p mi lɛl ɛ tɔ̱ɔ̱c dun nɛ yɛ liŋ ji̱n ci dɔl jɛ bi kɔk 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 inɔ thil jɛ ci thok mi ci thok dun ci ɛ kam nhial. A jɛn kɛl na no̱ŋ di kɔn kul a lat kä social media yɛn wuni nhɔk yɛn wä ba yɛ kueth. Di kɔn kul cieny thaam mɔ thil jɛ. So ruac ɛmɔ latdɛ yɛ yɛn Nuääri kɛ ɣöö nɛnɛ ca kɔn nuŋ wrong information. Ci cɔw nyan cɔw i̱ bä raar. Yɛn i̱ la i̱ ŋuak a yuɔth. Ci yɛn tha̱a̱ duɔ̱ɔ̱r a kɔn guɛc yɛn ni la pa̱r kɛ ɣöö ya duɔ̱ɔ̱r kɔm nhial a yuɔ̱ɔ̱k wɛ. Gua̱a̱k guiɛ yio̱w dun ɛ kua päl. Ji̱ daan bi ji̱n mi ti̱i̱ rɛɛl. Psychology kiɛ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r biël ɛ kɔn jiɛl guɛc. Ciöt bi cu pur kɛ ruac mi jiɛ mi ciɛ dhol dan. Ci ciɛ man dial ka raar. Gat gal la ori gɛ dan ti ciɛ man di ka raar. Ciɛ ram mi dɔŋ dee cɛ lat yɛ bɔn kan wä social media. Ci nyan ciɛ wä noŋ social media kä jɛ ni kuän. Ɛn ta̱a̱ nan di ŋäc kɔn kä nyan ciɛ dee kɔn ŋa̱c ɣöö ni mɛ bɛ wä succeed di. Ɛn nyan ciɛ yɛ kul tekɛ cɔw da̱a̱n di di la däk yɛ kä social media. Ɛn wut ɛmɛ ɣöö ŋäc kɔn ni ɣöö ba da̱k ni wal ni ŋäc kɔn ni ko̱ cɛ cu cäŋ la video kä jɛ ni kuän nɛ. Kä jɛ ni bɛ tekɛ cɔw mi bɛ no̱o̱ŋ ni dee wut dee dual. Wut dee dual kä ɣöö bëërɛ kuäthä. Cɛ dee gua̱a̱n mɔ. Kɔn ta̱nɛ kɛ luth wun mi ci dɛt kɛ jɛ biɛ ji̱ luth ɛ family dɛ. Ci dee ju jɔn ɣöö kuethi kä social media kueth cɛ däman cɛ nyiman cɛ kueth. Gat gua lɔri kɛ dan nya wa lɔri kɛ dan ni wa cɛ nyam tɔɔt ni ciɛ kuth kuth yɛ lɔri ba. Dee ku la luthi di̱t di. Ma gua ni ban thuɔk la. Ɛ kɔn ci ruac ciɛ kɛ ni ti dual kɛn social media nyan ciɛ thil kueth ni ti thin kä jɛ mi dee na ku dual kä jɛ ɛ kueth ɛ ŋa̱ diɛ. Mi dee na ku dual kä jɛ ŋa a kɔn wä kä friend kä ti yɛ cɔw kiɛn däk. A jɛn bi mi gua kul jek dhul dan nun tɔ kä la video gua mi cua li gat gɛ lɔ rik. Ca dee ben puɔl ran baŋ i̱ ca tem ticket. Ji̱ ran duɔl ran mi ciɛ lit kä mi gua ŋu wi̱i̱ bä lat kä social media. Ŋu bi kɔn ran puɔl kɔn nyiri nuɔrä. Bi kɔn gan nath, bi kɔn wun nath, bi kɔn rial kä ni gua bi gua riŋ kɛ topic mi dɔŋ ciɛ jɛn topic dɔŋ di lat gan nuɔrä. Tɔn di kɔn lat kɛ gat juri. Ci kɔn lat kɛ gan nuɔrä. Kɛ gan nuɔrä kun nan yi kamɛ cuɛ ben bä lat rɛy nap. Jiɛkɛ wä bi raan kam duɔ̱ɔ̱r kä biɛ wä nyɔl run cä rɔ lot. Kɛ gan nuɔrä mi ce̱tkɛ ji̱. Cä gɔaa lɔ̱ŋ ɛn ɛmɔ. Kä run mi kuɛ ji̱ lo̱k wä cui̱t run di kulɛ wä kä ŋa. Ram dan di kulɛ wä kä jɛ di kulɛ wä kä ŋa. Ɛn ni jɛn wä ram ɛ dan ɛ ci lät kä mi gɔaa. Mi ɛ gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ŋi̱ny ŋɔak bɛ ŋa̱c wä ciek mɛ dan jɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kä ɣä. Kä tëë cɛ lät kä ɣä. Kɛn kɛ mi wä liŋ wut ɛmɔ bɛ ji̱ luɔ̱th mi affect tɛkädɛ. Bɛ ji̱ luɔ̱th mi affect tɛkädɛ wut ɛmɔ. Mi yɛ tekɛ cui̱t run dee ji̱ jiɔk kɛ ja̱ŋ kɛn nɛmɛ. A ti mi ku kɔn wee a ri̱ŋ kä Africa bi nyin thop bi ŋu lɛl run ci wut cɛ te mi cɛ wä nɛn kä ji̱. Bi lar wee ɛn ca kam na wä däk kɛn mɛn kɔn dakä kamdun ca kɛ nɛn kɛn ni dee kɔn dakä kamdun ca kɛ nɛn nɛn ni ji̱n yɛn cɔwdu. Bi lar wee cɛ wä mɔc kasarɛ. Kasarɛ cɛ lɛ ji̱n. Ɛ ɣän nya kimɛ ta̱a̱ kä social media kɛ run nandi ɛŋu kan mɔc kasarɛ kɛn kɛn wunɛ Africa. Ɛŋu kan yi̱ wä kan kä Facebook kä ŋa̱t kä a kan wä kɛn kɛn a kan tɛt lɛl ɔ. Kä ta̱a̱ kɛ yio̱w kä mobile gua̱a̱mɛ mobile ta̱a̱ kɛ yio̱w thi̱n. Kɛn yio̱w tini ka gua̱a̱mɛ ruac kɔn tɛmɛ yio̱w ka gua̱a̱mɛ. Ɛŋu kan yio̱w kä naŋ. Mɛ kun a la wi̱i̱ ɔ ɛ yio̱w ca yio̱w ca lɛl ŋu kan yio̱w kä naŋ kä mobile. Wunä Africa. Ŋu kan mi nyuur kä live video ca yio̱k kä naŋ ca mɔ kasarɛ. Ŋu kan kä thop. Ŋu kan kä thop ŋu kan ŋu kan kä akanɔ. Kuom mi kan akan ran mi kan akan ci yio̱k kä dee jiɛn bik wä kä akan diɛn. Yio̱k kä jiɛn kɛ kɛ mi ci ni lat kɛ bik wä kä akan diɛn kɛ mi ci ni lat. Kä ti kɔn wä social media kɛɛl. Ɛŋu thil wun mi cɛ yio̱k kä mi naŋ baŋɔ. Ci yɛn nyidi kɔn ɛ. Gat nuäärä mi ŋäc jiök gat nuäärä kä ci dɛt kɛ jɛ. Kä bɛ la nyimuɔɔr kä bɛ la dämuɔɔr kä bɛ la cɔwdu kä bɛ la guur. Kä bɛ la dämuɔɔr. Ci yɛn dämuɔɔr te mi muɔɔr jiɛk kuän di yɛ wee nyuɛl yɛn i̱ cia. Dämuɔɔr dap yɛ kɛ ma cä gua̱a̱n ɛmɔ. Kɔn canɔ da luɔth gua̱ni kɔn dial. Okay. Canɔ da luɔth gua̱ni kɔn dial kɔn ka nuɛrɛ. Ɛ kɔn ci ciek kɛ nɛ ti kui̱ rɔɔdiɛn. Canɔ ti la wä nɛnɛ ini mi lätdi. Biɛ dhil lät kä gat nuäärä luɔt ba tɛth. Ciɛ bi go̱r ɣöö bi gat nuäärä nɔmɔ lɔcdɛ jiääk kɛ ji̱. Kiɛ bi nyimuɔɔr lɔcdɛ jiääk kɛ ji̱ cä gɔaa. Nɔmɔ jɛn wä liɛl la̱r jɛ yɛn nuääri. Ɛnɔnɔ. Kiɛ bi mi lɛɛlɛ. Kiɛ bi mi lɛɛlɛ nyiɛ. Kiɛ duni mi lɛɛlɛ guämɛ ta̱a̱ thät. Tëëkɛ mi lɛɛlä mi na liɛŋä. So ɣänä ti jɛ ruacdä nɔmɔ kɛ ɣöö thiaŋ guɛcä na pen na rɔ̱diɛn ni̱en kɛ ram mi lät nyin kiɛ tet. Ɛ nyan ciɛ kuay la lueek kädi. Ɛ kuänh nɛy ni ti di̱t tɔ̱ni ji̱n pɛlɛ. Kɛ ɣöö thilɛ puɔl tik mi wä na thi̱n. Kä thilɛ duk ram mi diɛn mi wä na wa lan ni jɛ. Kä la kac ni thi̱n ɛ jaw ɛ la ɣöö jɛn ni dɔ̱ŋ mi gɔaa kuth in nath ɛmɔ. So ɣän nya dɔc ɣän nya kim. Video ni nɔmɔ liŋa. Muc rɔɔdu kɛ tik. Ji̱n ŋot ji̱n ciek tɔt. Ŋot ji̱n ciek tɔt nyan ciɛw. Ki̱n di̱t ɛ lɛl ŋu. Dee te ni ram mi nyuur kɛ ji̱ kɛɛl baŋɛ ɛ walɛ nyan ciɛ nyan dɔc tëë kɛ cɔw bi nyuur ɛ jɛ kɛɛl. Ɛ walɛ. Ku wut car. Kä nɛɛk wut kɔ la luäk. Ɛ yur la ka̱m wut te wä kuänh nak kɛ. Jɛ nɔn te mi ci rɔ dhɔliɛn cɛ bɛn a la wä thilɛ cɔw bi jek. Inɔnɔ thilɛ cɔw bi jek. Kɛ wä ba yɛ kɛth. Ɛ nɛy di kɔn la kuäthi lɔrä ba. Kä ji̱ nɔn ca yi ɣɔam. Ɛ nyimuɔɔr i̱ kɛ ɣöö wi̱i̱dun ɛ wi̱c ɛ tɛɛr. Ya nyɛ lɛpä ri dan cɛ lar ɛ ri di gɔaa ni ɣän ca accept. Ko raan ba ila dundu. Ba ila dundu ko ji̱n ci nyinu diaal ci kɛ wä ben la na kä social media. Kä nɛy ti kɔn la kuäthi kä social media. Kä nɛy ti kɔn luni ɣöö jiäk lɔcdiɛn kä social media. Kä mɛn ti kɔn la kuäthi baŋ lɔrä jiäk lɔcdiɛn rɛy lɔcnikiɛn rɛy duëlikiɛn. Yɛn Nuääri ti la nyan ciɛ wä guic. Ti yɛn kɛ problem. Ram mi nyɛ Nuäärä kä jɛn cɔr dɛ nyɛ Nuäärä kä bɛ lät kä community kä bɛ go̱r kä wuni kä Nuääri. Diɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n ɛ kac kä ji̱. Kä yɛn Nuääri ti ŋi̱i̱c ɣöö nyan ciɛ wä la na kuoth kä yɛn wuni Nuäärä. Ɛŋu la yɛn nyan ciɛ wä dɛt ɔ? Yɛn wuni Nuäärä. Mi la yɛn nyan ciɛ wä dɛt ɔ? A di̱t ŋu? A bia tek kä ɣöö nɛnɛ ti yɛn kɛɛl kɛ nyan ciɛ kä la video i̱ girlfriend, boyfriend. Nana a di̱t ŋu? Kä ŋäc yɛn a tëk nyan ciɛ ɛ dangerous kä yɛn kä rɔɔdɛ. Ŋäc yɛn a ɣöö nyan ciɛ wä tëk dee run wä yɛn wä dak. A jɛn wä baka lath kä public. Nana ɣän bɛl yɛ bä yɛn wun kɔn la nyan ciɛ wä nhɔk kä social media. Kɔn tik ran cia ŋa̱c nikɛ from day one. Mani cär kɛn tämɛ. So mi ɛ wun mi ŋäc ɛ ɣöö nyan ciɛ mɔ i̱ ram mi te di̱t. Te ram mi kän dɛt kɛ jɛ mani ja̱a̱ŋ mani kɛ thuk dɛt ɛn raan cɛ dɛt kɛ jɛ. Ɛmɛ pen ɛ ɣöö thilɛ nyur thilɛ cɔk nyur jɛ mɔ ɛ jɛn ɣöö nɛnɛ kueth dan tɛɛ jɛ ɛ jɛn bi ɛ pen cɔk bɛ solution ɛ kueth dɛ a kɔn ɛ jek. Yɛ yɛ thok ɛ kueth yɛ bɛ na juɔ̱n yɛ thok ɛ kueth. Ɛmɛ kueth na kɛ jɛ mɔ ɛ reason ɛ ŋa̱diɛn kä yɛn män la nyan ciɛ wi̱i̱ a jiök ɔ ɛ wi̱i̱ a ɣöö kun ɛ lɛ wä support yɛn thil yɛ thok. Nyan dɔ̱c ɛnɔn gɔaa mɔ. Cia moc kɛ mi ba lamɛ, cia moc kɛ mi ba kääth kɛ jɛ. Mäni ɛ yɛn i̱ di kɔn la wänɛ nɛ. Ji̱n nyan ciɛ wä kuäni kuäärɛ mɛ, nyan ciɛ wä lɛl nɛ mɛ, nyan ciɛ wä lɛl nɛ mɛ, nyan ciɛ wä lɛl nɛ mɛ. La wä kuɛ kua̱l ɛ kueth. Ɛ ba moc kɛ yio̱w. Ci mëë la but ɛmɛdan ca ji̱ nyan ciɛ wä ji̱n cu gat mɛ ca cu ja kuäthi. Baŋ lɔrä wut mi di̱i̱t wä bi kueth baŋ lɔrä cɛ gɔaa. Nɛ mɛ ɛ biɛt kä kɔn. Ɛ wut mi di̱i̱t wä bi kueth baŋ thilɛ mi reason. Cɛ gɔaa ba lueek wä ji̱n ci wut ɛ kueth baŋ. Mi tekɛ ciekdɛ a bä raar la jɛn. Kɛ ruɔ̱n ila nɛ ruac kɔn jɛ. Cɛ kɛ liŋ raan dee i̱ lueek di. Ɛ cie muɔri. Jɛn ɔn tämɛ ru kuɛth jɛn ɔn ci bɛn. Cɛ bɛ raar jɛn lar ɣöö la guacɛ kɛ na. Kɛ ɣöö yɛn Nuääri bia duɔl kur i̱ dual yɛn kɛ mi tɛɛdi. Ɛŋu ca lɛr ɛmɔ ɣöö kueth dan ɛ la kueth ji̱ ca la dee nyan ciɛ. Inɔnɔ kɛ ɣöö ji̱ raan ba i̱ la̱r mi naan ɛn pän ciaŋ. Wun diaal ti la kuäthɛ guic kɛnɛ wun mi kɛnɛ bä raar. Wut di ca kuäthɛ nyan ciɛ mi kɛnɛ bä raar. A kɛnɛ bä raar tëë lɛm. Tëë lɛm. Kɛnɛ di̱t la kuäthɛ guic yɛ pik dee cɔw dee ɛnɛ. Yɛ Nuääri ma ji̱ ji̱ nyan ciɛ kuɔ rumɛ kɛ ɛnɛ. Kuɔ rumɛ kɛ i̱ green tɔn. Ciɛ ma dɔn kɔn pik ca nɔŋ jal wä dhiet. Okay, ɛn ni wut mi kueth, mi wut mi cɛ kuɛn kɛ ciek, cɛ ciek mi kueth kɛ jɛn kueth di̱i̱t dan cɛ go̱r. Bɛ yilɛ kɔn go̱r ɣöö wee nan dɔ̱ŋ bia tekɛ connection, bia tekɛ connection di̱i̱t di. Mi cɛ ben la gua̱a̱ kuën, ji̱n bɛ wä lɛ pal piny. Ba ŋa̱c ɣöö kuën mɛ danɛ kueth ɛ danɛ tekɛ ji̱. Ɛ kueth ɛ puɔl tikä, kiɛ kueth nyiri, kiɛ kueth thukä, kiɛ kueth ba. Ji̱n thilɛ ɣöö i̱ kueth thukä. Thilɛ ɣöö i̱ tëëkɛ ram ti yɛn kɛ personal case in jɛ. Ca liŋ i̱ ɣöö ɛ politic ti dɛr ɛ guamɔ dup ri rɔɔdu baŋ. Ci ben kä ci ben, ci ben kä ci ben tiaŋ in run waŋ. Ca mën na di ca ŋi̱c in thar ɛ wudɛ. Ni di kɔkiɛn ni ɣöö dee na wä kä ciöl wä thiaŋ. Cä wä dee tɔn ci yɔ̱ŋ. Cä cɔl ni ɣee ci wä ci wä thiaŋ ci yɔ̱ŋ. Ku ka̱n i̱ la duɔ̱r du mi naan mi pän a ciaŋ kä ji̱. Kä social media ɛ ji̱n ikun a cɔk nhial ji̱n ba kulɛ ji̱ luɔth ba i̱ luɔth ŋa. Kä ji̱n nyin ku diaal wun kɛnɛ jiäk. Ŋa bi luɔth ɔ. Luɔ̱cni kä ji̱ kä nɛy tëë tuɔɔk tëë dek dho̱rkiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ män i̱ dho̱rkiɛn däk kɛ ci cɔwkiɛn jiɛn dho̱rikiɛn. Lɔcdiɛn jiäkɛ ɛlɔ̱ŋ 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 ɛlɔ̱ŋ. Mi kui̱ci jɛ lɔcdiɛn jiäkɛ. Kuoth cɛ lar ɣöö mi tëëkɛ mi ci lät kä mecdu. Mecdu mi jiɛn kɛɛl. Bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ cɔwdɛ. Kiɛ bi cɔwdɛ biɛ ka̱n. Ci nyin ku ci kɛn rɔɔdiɛn luɔt. Bi ɣöö yak kɛ gua̱a̱m bi kulɛ kui̱c ɣöö kɛ tëë lätdi kä ram mɔ. Kɛ tëë lätdi kä ram mɔ. Lan ni ya jiök cäkɛ lan nyama kueth ram mi di̱t cɛ gɔaa. Tëë di kɛ ji̱. Ɛn mɛ tɛmɛ cien wun di̱t cien kueth ɔn tɛmɛ. Ɛ cien wun di̱t cien kueth ɛn pek ri̱cdä ri̱cdä. Ɛ wun mi ri̱cdä bä pek thaarɛ. But mi wä ben a la ram mi di̱t no. Bia wä ta̱c ni mɛ ni di̱t ŋu kɛ thar muɔr kɛ guur kɛ mɔ ŋu no raan biɛ kueth la puɔ̱nydu. Mi cɛ guic kueth puɔ̱nydɛ biɛ la puɔ̱n puɔ̱nydɛ ji̱n kueth la guɛcä ni mɔ. Thilɛ kueth wä ni nɛ bi gua̱ran biɛ kueth bi maran biɛ kueth. Dɛ rɔni ɛ no̱o̱ŋ cien ɛ kɛ. But ɛn nyathi mi kɛn raan ni kueth kä family dä. A pek ɛ puɔ̱nydɛ. Mi pek ni puɔ̱nyni kɔ ciɛk. Ci ni gaat ta̱c pek ni puɔ̱nyni kɔ puɔ̱n ni rɔɔda. Ɛnɔnɔ la jɛn kueth ɛn ɛmɔ. Ɛn kueth wä bi wä ban ni cieŋ mani kɛ ŋuni kɛ kɛ ŋuni kɛ. Kɛ gua̱n kɛ ma ŋuni kɛ tɔni kɛ kɛth. Kɛ kɛth nyan ciɛw. Cɛ cia lat di kä dueer ku. Ba dhol lɔɔk ɛn ɛmɔ ci wä pɔl ba nyamakɛ ti lät ji̱n. Luäŋ a rɔɔdɛ dhɔrɛ dhol lɔɔk ɛn ɛmɔ. Yɛn lɔw diaal liɛŋ a jɛ gɔaa ko nyan ciɛw jɛn yɛ rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ca kaŋ ko nyan ciɛw mi la kaŋ kɛ ciɛ kɛ gat duŋ tit bɛ wäŋ a yi thuɔk. Ji̱ raan bi kol kä psychology jɔɔc ni ɣöö ji̱ raan pic. Mi ji̱ ram mi la pek ɣöö ca ji̱ jiök nɛ mɛ tëë nɛ kɛ ji̱ bi ci wäŋ. Ram mi thilɛ psychology. Jɛn nuɔɔk da̱a̱ la ŋa̱l pɛl. Ci jɛn ya pal ca pɛl kɛ nhök kɛ ji̱n nakä ji̱. Wut biɛ guic ni wäŋni kɛ ɣöö ɛŋu tuɔɔk wäŋni kɛ. Wäŋni kɛ mi wiɛl kɛ waŋ wut ɔ mi wiɛl ɛnɛnɛ. Wiɛl ɛ wiɛl ɛ wiɛl ɛ. Ɛ ci cuŋ gɔaa la ɣöö cuŋ ni jɛn ɛ wiɛl ɛnɛnɛ. Biɛ ŋa̱c wut ɔ ɛ gua̱n kacä. Cä lon ɛ biɛ ŋa̱c ɛ gua̱n kacä kä liɛpdɛ mi yɛlɛ la ɣöö cɛ lat ni kɛl. Ɛ la ɣöö cɛ riet la ɣöö tëë cɛ kä diɔ̱ɔ̱k kiɛ ŋuan biɛ ŋa̱c ɣöö riet ɛmɔ tëë kɛ plan dɛ mi no̱ŋɛ. Cä lon ɛ jɛ cä lon ɛ nhök. Ba lɛ lɛ wun ɛ yɔ beautiful. Ɛ yɔ nhakä ji̱ lɔ̱ŋ. Ɛ yɔ cä niɛn ɛ ji̱ bi wä rup. Di ji̱n yan cɛ wä ji̱n tik raan tekɛ ji̱. Ɛ ji̱n thil i̱ cɔw kɛ jɛ ma wut biɛl ɛ kɔn pal ta̱a̱ kä wut biɛl ɛ kɔn guic wä rɛy ta̱a̱ ɛ dɛ kɛ liw. Ɛ ta̱a̱ mɔ ni̱n di dee yɛn naŋ kɛ jɛ. So yɛn nyi̱di kä yɛn gaat maar. Ɛn jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Ca lat mi dan ɣöö la guacɛ kɛ na kä social media. Ti lät yɛn kɛ tɔ cikɛ na cikɛ yɛn na. Jam ni jɛn cɛ kɛ jam pi̱i̱n mi nan jɛn na rɛy pi̱i̱n i̱ caw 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 ci yɛ raa lɛ thok kɔn mi ci kɔn ran bi la thok ɣä. Ci kɔn ran bi la thok. Ti kɛ duar kɔn ti bi te ni kɛn baŋ kä social media gua mɔ la wä kɛ use lɛ ni. Mi ci kɔn thuɔk bi lat. Cɛ ri ɣöö jɛn moc kɔn kɛ riɛk kɛ gaat kɔn ɣöö gat mi ci bi la duɔɔr. Ɛ yiëë ɣöö ɛ baŋ ɛ ciöl kumɛ dee ciöl kumɛ gat mi dap. Cɛ ri ɣöö nyi muɔm mi dap kɛ yɛ kɛɛl. Dee yɛ päl ɣöö ciɛ dee luäk. A biɛ lat ɣöö ti kɔn dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä jɛ. I̱ kɛ ɣöö bɛ ilɛ. Mi dual in nyan ciɛ bɛ na kueth nyan ciɛ thilɛ kueth i̱ te thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn dual kɛ yɛ i̱ dɔ̱ŋ bi nyan ciɛ na kueth nyan ciɛ kueth na kɛ bat buɔt kä lɛp di mi naan tëë thi̱n. Ŋu ciɛ kueth kɛ jɛ mɔ. Jɛn bɛ na kueth ɛ social media ca la dueer kɛ. Bɛ gaat na wi̱i̱ a jiök ɛn i̱ nak kä ji̱. Yɛ ca kul wä nak kä raan yɛ bɛ wä nyuuk kä la video kueth ɛ bä. Tëë ciek mi dee ben kä la video cä la ni cuɔ̱ŋ. Kɛn mɛ diaal ɛ kɔn tekɛ social media cä lec nak ɛ kueth. Kä cä lec nak kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee nak kueth kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Yɛn wä la luthni rɔɔdu, luthni gaatku, luthni tikdu. Kɛ ɣöö ba i̱ yɔl kɛ thok nath kɛ ɣöö thok ɛmɛ yɔal kɛ ji̱. Kɛ ɣöö mi ci ɣöö ka̱m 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 mi jiääk ci kac kui̱c bɛ kueth inath i̱ lɛl inath i̱ nyiir inath lɛl inath di kɛ ɣöö tëëkɛ ji̱ nyiir. Mi ci ɣɔr ji̱ la ɣöö nɛnɛ i̱ nyiir na kɛ ɣöö nɛnɛ ken mi naan tekɛ ciek mɛ ken ni cop ɛ ji̱n mi naan tekɛ ji̱ kɛ ji̱n mi ci ɣɔr bi liŋ ni puɔ̱nydu la ɣöö bi puɔ̱nydu bi ɛ ji̱ rialikä. So nɔmɔ ɛ ŋa̱t di yio̱w jiɔk tëë dee cu ɣɔr rialikä mɔ kä ji̱n ti rɛy guɛɛri. Di yio̱w jiɔk tëë ji̱n ɛ dul pap kɛ go̱la. Thilɛ jɛ. Ma bi ti ru biɛ kɔn jiɛr kä biɛ kɔn guic kä ruaadu. Kuoth cɛ lar ji̱n cu raan nyier. Kuoth cɛ lar ji̱n cu raan guir. Guic ni waŋ waŋdu thok thuɔr waŋdu. Ci ji̱n nyan ciöl in la wä ji̱n gua̱n nyier. Kä mi ji̱n gua̱n nyier ci mi gɔaa bi jäk rɛy tɛkädu. Gɔaa ni wä ji̱ raan thɔɔt kɛ kɛn ti diaal tɔ̱ ni nyuur kɛ nyuur. Mi cɛ mëë ku wiee kä Facebook. Ruli wut kä Facebook ji̱n di dɔr kɔn jiäk kɛ wä nɛnɛ. Kɛn mi dee lär wiee ɔ kä la na kui̱dhɔ. Ni ji̱n ti ɔ dee lɛ ja̱c kä ruɔdu. Ɣöö mi wiee kɛ ŋa i̱ di̱t ŋu. Nɔmɔ ci ɔ dee lɛ kɔn ja̱c bä kä ruɔdu. Di̱t wä wiee wa ji̱ rɔm piny, wa ji̱ rɔm piny about what? Kä ti la lät kä social media ji̱n gɔw kɛ mal lä kuoth kɛ. Ti dee dhol ɛ dan cɛ riet di dhol te kuoth inɛ kä Africa ci kɛn wä nyan ciɛ wa. Ala wä ri̱ŋdu jɛn te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yiey ku diaal kä mac. Riet ɛmɔ män yɛ rɔ many. Kuɔ ci gaat Africa ci kɛ cuɛl kɛ kuethni. Kä ci wun di̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛ cuɛl kɛ kuethni. Kä ci män ti ciaari ni ku ci kɛ cuɛl kɛ kuethni. Ca ji̱ jiök nyan ciɛ wä yiey ku ka̱w rɛy mac. But puɔ̱nydu ri̱ŋdu ɛ jɛn te cuŋ ɛmɔ. But ɣöö kän bɛ ni cäŋdan dee wäk ɛ ji̱ nhial. Riet ɛmɛ cu gat mi tɔt ɛ lar. Nyan ciɛ wä cu gat mi tɔt ɛ lar kä Africa. Kä jɛn that time la wä di ku car thi̱n. Thil jɛ la ca continue ni jɛ ɛ wä kɛɛr. Bikɛ run waŋ bikɛ thiaŋ ci waŋ wä lɛ lak bä. Ji̱n wä ci lak cä kɛ lak kɛ lak tëë la lak ikä. Lak di la lak kɛ ni diaal. Lak tɔ lak ka̱n ba i̱ yɔt kä gua̱n cɛ ni kɛl. Nyan ciɛ wä lɛ lɛ mɛ nyama cɔw lɛ ci ni gaak cɔw lɛ tëë ni nɛ ŋu ni kɛ mi ci nyuur nyan ciɛ bi di ni ku mi cɛ guic. A ci nɛn ci ben nyuur. An na ŋäc ɣöö language mɔ bee kä ram mi dɔ̱diɛn mi cɛ rɔ lɛ smart woman. Mi cɛ go̱r ɣöö bi ciötdɛ bɛ jiääk kä cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ba wä lam. Ci jɛn kä cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ba wä nɛn i̱ ram mi jiääk ba yɛ kul jiäk ala ɣöö ji̱n idiot mi kui̱ ŋuak mi thil mi tuɔɔk kä ji̱. Kä ji̱n cieŋ mi dee rɔ go̱r cɔw kua mɛrɛ ni ku kua kä lɔ wä yar. Ku män ti pɛl pɛl ku mɛrɛ ni kiɛn kukɛ lɛ gam. Ci jɛn kä nɔmɔ dee ku la ŋi̱ny ŋuani didi nyan ciök. Ji̱ raan ciök nhiam mi cɛ jiääk. Ci wä kä ciök rɛw dee cɛ jiääk, ci wä kä ciök kɛn ciök dan dhiec mi cikɛ luɔt cikɛ jiääk bä kɛl in ɛmɛ. Di lɔcdɛ di yɛ pa̱th ɛn di nyuur. Di wut loc kä company. Mi tëë kɛ duni mi tɔt mi ci kɔn lo̱ŋ mɛn dan a riäkä ni yɛ tëë di loc thi̱n. Competition ni mɛ ti na thi̱n la woo rial na rɔɔd yɛn kä. Di loc thi̱n di wut a tagi di puɔ̱ny wa rial ikä. Di ŋu lɛl ci di a biɛ la jok liɛth inɔ kä ji̱n nyam ba kuɛn. Wuni guɛc kɛ na kä pi̱th ni nath. Ala wee guɛc kɛ jɛ ciek ɛmɛ dee yɛ naŋ raar kiɛ ciek mi ciɛ dee naŋ raar. Raan cäŋ ci gua̱a̱t na cäŋ ciɛ cop gua̱a̱t wee rɔɔd biɛ dhi̱i̱r rialikä kɛ ɣöö ti rɛk. Kɛn ti diaal tɔ̱n go̱r kɛn ɣöö bi rɔɔd rialikä kɛ ɣöö ta̱a̱ rɛk ti kɔn thi̱n ci raan ɛ go̱r ɣöö bi raan guic la nyin liɛth mi jiɛɛk cä kɛ kun. Ki bi raan wee go̱r raan cɔk mi ŋuɛ̈t. Ŋuɛ̈n ti ni kɛn kɛ ka̱ny ni go̱r kɛn ɣöö bi rɔɔd rialikä gua. Ɛn jɛn duɔɔpdan dee la̱r yɛ, yɛ Nuääri kɛ ɣöö kɔn la̱r rɔɔdan thuɔ̱k. Thil ram mi dee tekɛ community i̱ dual na kɛ ɣöö ca lɛr kɛ bad wat. Kä mi kueth ba kueth. Mi te tɔ puɔ̱nydu ba kɛ kueth puɔ̱nydu. Kuɛ la ŋu? Kä mi cɔl rɔɔdɛ nyɛ Nuäärä. Kä cɔl rɔɔdɛ wä ni ɛ nyɛ Nuääri ba kuɛn Nuääri. Ma cɛ ti jiäk bi lat kä cakɛ bi lat wä ni ti kɔn lätdɛ i̱ kɛ ŋuni. Ciɛ yɛn thiaŋ di yɛn thiaŋ yan ciɛ wä ji̱n wut ɛmɛ cɛ dee ben ni kä wuni kɔn la kueth kä ni di kɔn la kueth baŋ lɔrä ɛŋa ci mi dɛpɛ. Mi cia thiec thiaŋ ɣöö video ni kɔn la luɔc ji̱. Ram mi la bä kä la video, ɛ ciek la bä kä la video ci yi kɔn kuth kɛ ŋu cia kɔn lat dee ɣä luɔc. Kiɛ dee ɣä kam yɛ. Kɛ ɣöö ji̱ raan mi bi kä la kɛ reason ci bä kä la ba. Bi kä la la ɣöö ca yi kueth, ca yi ciɛ muɔɔr kueth, bi kulɛ ben thiec ɣöö kä mi ci kɔn luɔt ɛŋu. Ala ɣöö mi ci kol kä la social media din ŋu. Kä mi thil duɔɔr diɛ leli inɔ mɔ. A jɛn ɣöö tëë kɛ nyin kɛ ti ŋɔ̱ŋ a ci ji̱ Nyanya Dɔc mi tëë kɛ nyin ti ŋɔ̱ŋ. Cu kueth kɛ ɣöö kueth ciek dɔ̱diɛn i̱ kueth cɔwdɛ kueth boyfriend no. Ala ɣöö kueth ji̱n kä ruaadu. Nɛy dee ci dhɔriɛn däk. Män tëë ci dhɔriɛn däk. La min car ɣöö aŋa bi dee rɔɔdɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. A bɛ ci ɛ bi nhɔk ɣöö bi duundɛ ba jek aŋa. Kɛ ɣöö cieŋ mi ci dhɔr däk kä ji̱n mɛydɛ. Mi cuali män Nyanya Dɔc ci ŋa̱r ci duŋ ŋa̱r. Ci duŋ ŋa̱r. Ca ji̱ kärɔɔdä. Kä mäni kä diaal ëë la nɛ jäl kɛɛl. Ɛn cia dhɔrä dee cia nɛn tämɛ ca dak. Ɛnɔnɔ cɛ dak a dhɔrä. Kɛ ɣöö ji̱l kɛɛl kɛ män ti jiɛm ba dhɔr wut däk kɛn. Ba lɔcdu yɔɔ. Cɛ lɔcdä kä mäni kä ci lɔcdä tɛth. Kɛ tɛ mäni kä diaal tɛ cikɛ tɛ mal. Kɛ yɔ̱ŋ kɛn diaal thil ran cɔw. Kɛ jiɛ lɔcdä kɛ la̱t cikɛ mi gua̱a̱k kä bu bi ɔ turn back la wee mi jiɛ kä ɣän. Ci lɔcdä tɛth kɛ ran. Jɛn ta̱a̱ mäni ku ti nyi ci thɔc cɛr. Wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ kɛth a jɛ thɔŋ mi cɔl kɛn i̱ ji̱n nyimandiɛn kä bikɛ kul wee i̱ däk kɛ. Cɛ dee bɛ tuɔɔk. Yɛn ɛ la bäk tɔ̱ bi raan bä ni ji̱n maath kä bi raan bä däk kä bi wee nɛnɛ. I̱ dee nyin ku dee a gɔw, dee nyin dee a gɔw di̱t i̱. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mëë du puɔ̱ny ɛ la wee mi yär nyin ku. Ɛnɔnɔ cɛ dee cuk. Cɛ bɛ gua̱a̱n ɛnɛ. Cɛ dee gua̱a̱. Jɛn mäni la bi ja ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mëë du mi ci nyin kɛ rialikä. Ɛ ci nyin kɛ cikɛ yar. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bɛ turn back. Kɛ jiɛ lɔcdan jiäk ɛ lɔcdɛ bɛ turn back kä ji̱. Okay. Bɛ turn back kä ji̱. La mi jiäk. Jɛn do̱o̱k bi daan no̱o̱ŋ diɛ la̱t ɛ ciɛ mari. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱n bi naan diɛ la̱t thuɔ̱k. Thuɔ̱k mi ca bi lat, thuɔ̱k ca bi lat. Ci nyin kɔn bi gɔw. Mi ca thuɔ̱k bi lat, ci nyin kɔn bi gɔw tɔɔl ni. Ɛnɔnɔ. So kɛn rɔni kɛ lat yi Nyanya Dɔc. Thilɛ mɔdɔ diɛn. Lony ji̱n kä mäniku. Tin ci dho̱rkiɛn ci kɛ däk cu na ben jiö ɛ cɔwdä. A kuay guay ɛ wä thi̱n ɔ. Jɛn cɔwdu mi cia to̱ ɣöö dee yɛr rɔdu nhɔk. But kɛ wiee ci wiee kɛ mäniku tëë ci cɔwkiɛn däk. Ci lɔcdiɛn dee tɛth bi cɔw jäk inɔ thilɛ ya. Inɔnɔ bi lony kä mäniku. Bi kä jiö nyiee maar kiɛ bi ben kä la video. Bi thor biɛ bä la̱r kɛ. Bo̱o̱du mi kɛ Friday, Friday ti ba kul liŋi. Kuth cɛ lar wä la thuɔ̱k. Kä bi gat Africa ti la kuth lɔr baaŋ. Bikɛ bä la̱r wä ni ca duer. Mi jɛn dee pɛn cɔwɔ nyin kä diaal jiäkɛ. So bi thuɔ̱k biɛ ben di la̱r kɛ. Kä wun tiɛ diaal ɛ la kuth baaŋ lɔrɔ. Wun tiɛ ti dee la kuth baaŋ lɔrɔ thilɛ puɔl ti. Kä ben kueth baaŋ kɛn wuni. Kɛn ti diaal tɔni. Go̱o̱rä kɛ wä nɛnɛ bi ben nyuur rɛydiɛn. A jɛn bi nyin kul kɔw. Kɔn ci rɔɔdɔn moc kɛ ka̱ny ni ba. Kuoth cɛ lar ɣöö ji̱n mi tëëkɛ ti ci duer kä mäniku. Määth cɛ wee gua̱n thieek i̱ duŋ ŋa. Cɛ na thiec ɣöö gua̱n thieek i̱ duŋ ŋa. Kɔn bi kɔn riɛk duel kun i̱ yɛny yɛny kä ci kɔn riet Kuɔth ci kɔn kɛ guur. Ɣöö mɛydu. Ɛ mi cɛ tekä Baibol ti. Tëëkä Baibol. Ɣöö lunh gua̱n thieekädu ce̱tkɛ mi luth rɔɔdu. Nhɔk gua̱n thieekädu ce̱tkɛ mi nhɔk rɔɔdu. Okay? Gua̱n thieekädu nhɔkɛ ce̱tkɛ mi nhɔk rɔɔdu. Kä guɛlɛ rɔɔdun kamnikun. Kä luakä rɔɔdun. Luäk ram mi cuc alɔŋ. Kä cu raan nyäl duɔ̱ɔ̱r mi ci kamɛ cu nyälɛ. Kɛn tɔ̱rɔ ni ci Kuoth kɛ lat. Ti mi la kɔn jɔa ri̱ŋ kɛ Baibol i̱ yay yay. Ɛ ji̱n la di ruac Kuɔth kä ji̱n bi na wä kuth jɛ rɛy duɔ̱ɔ̱rä kiɛ ji̱n bi na wä, bi raan kam duɔ̱ɔ̱r kä biɛ wä nyal. Nɔmɔ dee gɔaa ci ruac Kuɔth lat ni dhɔl ŋa. A ruac Kuɔth ŋa di. A ruac Kuɔth ŋa min ciɛ wä lat. Mi cär kɛn ɛmɔ. So kɛn diaal tɔni, ɛn bä kɛ lat yɛ go̱o̱r jiɛ wä nɛnɛ liɛŋ ni rɔ̱dan ci ji̱ nyan ciɛw. Ba nyɔk ni lo̱c ji̱ gɔaa. Ɛ cäŋ buɔ̱ɔ̱ny ɛn palä. Ji̱n ti palä bic. Pal mi nanɛ pal. Pal mi la kuoth ni na thin. Mi la nyil ni nyal thin. Ci kuoth dee nhɔk ko kuoth ciɛ go̱o̱r wä bi ka̱n bi wä ka̱n rɛy palä dɛ. Bi na ben moc ka̱n ni palä duel kuɔth. I̱ ji̱ ran duel kuɔth walɛ run bi ji̱ ran kuäthä. Run bi ji̱ ran duel kuɔth run dɔ diɛ ba yi cieny la wä ji̱ ran kuäthä. Ci kuoth dee nhɔk ko kuoth dee wä bi no̱o̱ŋ gua̱k kacä dɛ. Gua̱k kacni ci kuoth dee nhɔk. So nɔmɔ jɛn go̱o̱rɛ ko ba lat yɛ jɛ nuäärɛ. Ɛnɔnɔ. Ba gɛk, bä lɛ wä kä nɛ di kɔn yɔdɛ kä. Ta̱a̱ ni di kɔn yɔdɛ kä ta̱a̱ kä online. Dɔ̱ŋ mɛ wä kä online ni ti kɔn yɔdɛ kä. Ɛnɔnɔ tëëkɛ party mi dee wä yɔdɛ kä thi̱n dee wä ruac thi̱n kä online. Kä Egypt tëëkɛ jɛ ni di kɔn dɔ̱ŋ cieŋ cɔl la jal. Tɛ bä wä thi̱n ɛn tɛmɛ. Bia tɛk kɛ mal, bia nyin kɔn diaal bia kɛ rɔ guɔ̱ɔ̱r. Ci ji̱ nyan ciɛw ma ci ji̱ nɛmɛ liŋɛ. Lotdɛ ni ji̱ nyuur liŋɛ gua. A yɔm tëëkɛ 2 hour. Liŋɛ gua mor kɛ coffee bi nyuur thi̱n biɛ liŋ. Bi mi kuany rɛydɛ kɛ mi nɔŋ ci bi kuany rɛydɛ biɛ kuany. Tiɛkdu kɛɛliw mi ni ciɛk. Ji̱k yɛ kɛ ŋa̱a̱ni ji̱k yɛ kɛ lɛpdu ni mɛ. Lɛpdu ni mɛ ji̱k yɛ kɛ jɛ. Ku mɛn diaal kɔn ku war ku war ku war. Ku thil ram mi ci mi kueth kä life. Thil ram mi ci mi kueth kä life, thilɛ ci mi kueth kä life bɛ yi ci nyan ciɛ wä ji̱n ku bä raay ci cɔk rɔ ciɛ mac kiɛ ci ŋut te di thilɛ. A ji̱ la rɔ wi̱i̱ a yori original bi kärä bak bi ɣɔr pen yɛn ni baka. Kɛ duur ram diɛn. So kɛn diaal tɔni. Kɛn go̱o̱rä kä wä nɛnɛ. Banɛ kä lat. Ɛnɔ. Ɔ dom ma ɛ cay piny na. Kuël a ca kɔc ɛlɔŋ. Rɔɔdä mɛ kɛ cay cay. Cay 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 ciek la tëëkɛ cay duelɛ. Ci ciek ti baŋ thilɛ cay. Ciek la wä da̱a̱ moc kɛ cay duelɛ. Nyidi canɛ moc ɣɔn kɛ cay. Okay. Moc rɔ kɛ cay. Kɛ canɛ ma kɛ cay. Padol. Padol, padol nyidi. Ciek la thol kɛ cay duelɛ. Bi cia bä rat cia ni. Ɛn mɔr kɛ cay guɔkä. Yɛn ŋi̱i̱c ɛnɛ. Ɛn ta̱a̱ kɛ ŋa̱t di. Ta̱a̱ kɛ. Ta̱a̱ kɛ mi cɔal ŋɔ. Ta̱a̱ kɛ jal ca cɔl la jal. Ki Egypt. Kɛ ti ni kä online. Ti ni kä online. Ya ca ni math kɛ ca ji̱ kuɔth. Ca yɛn ni ŋot kɛn ti fil ni luany. So ɛn tämɛ yɛn nyidi. A yɛn math jɛ nɔmɔ tämɛ. Ya ca ni math kɛ cay. Ciek la mi rɛ cay duɔr wala ɛ ŋa̱t. Ji̱n ŋa̱t ji̱n cɔlɔ. Ok, ji̱ ram cɔlɔ mɛ. Ok. Ɔ cuŋni a mi rit. Ci wä dee cɔl ŋa̱n duɔ̱r. So, ɔ ley nyamɛ. Ley nyaliɛm. Ley nyaliɛm walɛ ban mɛn ruac live. Walɛ ban tekɛ live walɛ. Bro, ley nyaliɛm. Ley nyaliɛm berkɛ, berkɛ. Kiɛ ci jiɛn. Ci jiɛn ley nyaliɛm. Ci kɔn kɛ banda kä ruacni wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Kɛ walɛ. Lukɛ lɛp dana. kɔn ɣöö lɔ bä däk. Kɛ ya däk thiaŋ a ji̱. Ɛni ji̱ cɛ kɛ lany. Okay. Ɛn kɛn ni ca di nɔ nya dee ruac cin di dial tɔn. So ti mi yɛn ŋi̱ yɛn a jɛn masi den na mɔ mi doŋ bɛ kɛ ŋä raar thilɛ masi yi kɛ diɛn, ba ben bɛl nyan ciɛw kɛ ruac ni kɔn doŋ kuɛn a ben confuse kɛ jɛ kɛ ŋi̱ jɛ nɔ da ŋi̱ jɛ woc nyin kɛ yier kɛ jɛn. Ko ji̱ raan mi yɛr nyin ku cin ti kɛ luaŋ ko bi nyuur kä ba kala di. Ji̱n ram mi ci na liŋ kä ci ŋulen. So kä diaal tɔn di luäk di. Nɔnɔ. Ɛn jɛn dɔŋ ba bä lɛlɛ. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ ŋä thiec bɛ ŋä yɔt kä. Nɔnɔ. Ko ciöw ni yɔ mi ci na wä thi̱n yɔ la ti mi lat kɛ la yɛ wee a bal kɛ. Ku kuoth na ɛn ci na go̱o̱r ɣöö la na kuoth ciöw di nɔ ci na nhɔkä. La nhɔkä ni ɣöö wee na dɔŋ di na moc kɛ duer. Ba dhil lat kä ɣöö dee nɛ wee ŋa̱diɛn ɛn bä ben kä ciök rɔ diɛn ɛn mɛ dɔ̱ŋ bä lat yɛ nyɔk kä kɔr ciök rɔ dämɛ. Ti kɔn kɛ mi̱th bi kɔn lat piny ɛ gua̱a̱ gaat kɔn ti kä Libya ti nak kɛ jur ti cual i̱ Libya ni kɔn nuääri. Kä yɛn nuääri yɛn män yɛn wuni nuääri math ti jɛ nɔmɔ liɛŋ ɛ jɛ kä mi ti wut kɛ mi bɛ wä nyɔk kɛ mi mat jɛ dee ruaacni kɛ ti duŋ la latdɛ. Gaat kɔn ti kä social media kä ŋa̱t kä Libya. Go̱o̱r kɔn ni ɣöö nɛnɛ bi na nyuuth thi̱n a gɔaa. Luäk ba luäkä. Bi na wä kä UN ci yɛn gaat kɔn do̱ŋ lät kä UN kɛ ti lät kä community. Go̱o̱r kɔn ɣöö nɛnɛ bi kɔn wä kä UN ba wat gɛn ba kä gɔr kä UN. Kɛ ɣöö kɛn gaat tɔni bi Libya ni kɛ pɛn bikɛ nyuur la free. Bi kulɛ ben kɛ topic kä dɔ̱diɛn ɛ jɛn masi di nɔmɔ. Ɛn la̱r ni yɛ ɣöö nɛnɛ masi di nɔmɔ, gaat ti ti kä Libya tɔ. Ɛ kä ci thuk ciɛ marɛ kɔ ti kɔn raar guamɛ kɔn community bä ben ni yɔ kiɛ kɛ run bä ben ni run. So jɛn masi di nɔmɔ ɛ dɔ̱ŋ di ɛ la̱r yɛ kiɛ dɔ̱ŋ bi yɔ bä ben ni yɔ bä luny jɔk ɛ nyɔk. Ɛn ni jɛn gɔaa ba.